This Torah class is brought to you by TorahAnytime dot com. פרשת תרומה תשע"ט די היינטיגע שיעור זאל זיין לרפואת ישראל בן מינדל ברוך אלחנן צבי בן העניא רבקה יששכר דוב אמירל הודיה יצחק אלימלך בן יוטא דבורה בת שפרה רחמה פייגא בת רויזא חיה חיה חוה בת שפרה יוכבד שפרינצא בת חנה ליבע פראדל רחל בת לאה מערל בת פרימית מרים סימא בת צביה לרפואה שלימה בתוך שאר חולי ישראל, דארף מען בעטן אנטשולדיגונג אויף דעם וואס די שיעור קומט ארויף אזוי שפעט, ס'איז שוין אזוי כמעט כמעט שוין כמעט שבת, אבער דעם היינטיגן שיעור אם ירצה השם וועט זיין נוגע נישט נאר פאר די וואך, ס'איז נוגע פאר א גאנץ יאר, און בפרט בפרט אין די וואכן פון תרומה תצוה כי תשא ויקהל פקודי די וואכן פון די משכן, איז אוודאי נוגע דעם שיעור. נו, אז מען רעדט מיר וועגן דעם משכן, ווי איז שייך נישט אנצוהייבן דעם שיר מיט א באקאנטן פארצייטישן אמעריקאנעם ניגון, די ווערטער וואס הרב הוטנער האט געשריבן, געבויט אויף די ווערטער פון ספר חרדים, ר' שמואל בראזיל'ס ניגון דאכט זיך מיר, יא? אוי בלבבי משכן אבנה להדר כבודו. ובמשכן מזבח חוקים לקרני העדה בלבבי משכן אבנה להדר כבודו ובמשכן מזבח חוקים לקרני העדה ולנאי תמיד אקח לי את הישועה כאילו ולקרבן אקריב לו את נפשי היחידה ולנער תמיד אקח לי את הישועה כאילו לקרבן אקריב לו את נפשי היחידה. יא, בלבבי משכן אבנה, אונז דארף מיר בויען א משכן בלבבי אין דעם הארץ, יא, פון דעם וועט טאקע זיין די שיעור יעצט, אבער קודם כל, פארשטייט זיך אזוי ווי אלעמאל גייען מיר אביסל צוריק צו דעם פריערדיגן שיעור, איי די פריערדיגע שיעור וועגן כיבוד אב ואם, איך מיין אונז קען מען מאכן נאך א גאנצע שיעור נאר פון די געדאנקן וואס איז צוריק געקומען פון דעם עולם במשך די לעצטע וואך צוויי, כאטש א משהו פון דעם לאמיר זאגן און לאמיר גלייך צוגיין צום היינטיגן שיעור. איז קודם כל אונז האמיר גערעדט וויפיל זהירות איז געווען אמאליגע דורות מער ווי היינט אין דעם ענין פון כיבוד אב, בפרט ביי די צדיקים, בפרט ביי צדיקים ביי ערליכע אידן, נישט פשוט. וואס איז געווען די זהירות פון כיבוד אב, האט איינער דא געלאזט א הודעה פון א מעשה, ווייס נישט ביי וועלכן, ביי וועלכן, ער פארציילט עס געווען ביי איינער פון די בעלזער צדיקים, פון איינער פון די בעלזער רעבעס, ווייס נישט פונקט ביי וועלכע, אז ס'איז געווען א איד וואס האט עפעס געבארגט פאר א צווייטן א טייערע חפץ, ס'איז אריבערגעגאנגען א שטיק צייט און יענער האט עס נישט צוריקגעגעבן. קיצור בעט עס אים איך דארף עס צוריק, זאגט ער יא אבער איך דארף עס נאך האבן, יא אבער איך דארף עס האבן, יא איך דארף עס האבן פאר נאך אביסל צייט, אבער איך דארף עס אהין אהער, בקיצור דער איד האט נישט געהאט קיין ברירה, ער איז אריין צום רעבן, אריין צום בעלזער רב זכרונו לברכה זאגן אז ווייסט האט א גרויסע פראבלעם, יענער האט אים דער רב געזאגט זאג אים ער זאל עס צוריק געבן אז נישט וועל איך מוזן טון עפעס ער וועט עס מוזן צוריק געבן. ער קומט אריין ער גייט צוריק צו יענעם חסיד וואס איז געווען ביים רעבן, איך האף ביסט מיר מוחל אבער דער רבי האט געזאגט אז געב עס שוין צוריק אז נישט וועט דער רבי עפעס דארפן טון, און דעמאלטס וועסטו שוין ממש עס מוזן צוריק געבן. ער האט נאר דאס געהערט, געוואלד און געשריגן, קענסט זיך פארשטעלן וואס דאס מיינט, אז דער רבי זאגט דו וועסט באלד מוזן צוריק געבן, איז שנעל געלאפן צוריק געגעבן די חפץ פאר יענעם, און נאכדעם ווען ער איז אריין צום רעבן, פרעגט ער, האט געזאגט פארן רעבן, איך בין געווען דער איינער וואס דער רבי האט געזאגט, אז אויב איך וועל עס נישט צוריק געבן, וועל איך עס מוזן צוריק געבן, אויב איך מעג אפשר וויסן, וואס וואס איז געווען דער פלאן, וואס איז געווען, זאגט ער, זאלסטו וויסן, אז איך האב, אויב וועסטו מיר נישט פאלגן, און דאס נישט הייסן צוריק געבן, וואלט איך געהייסן דיין טאטע זאל דיך הייסן. דעמאלטס וואלסטו שוין נישט געהאט קיין ברירה. איך וואלט געהייסן דיין טאטע זאל דיך הייסן. די מעשה ברענגט אויס די פשטות פון דעם רעבן, פשטות כאילו מיך אליינס אפשר וואלסטו נישט געפאלגט אבער דיין טאטע, אבער געב א קוק וואס מיינט כיבוד אב ואם ביי צדיקים, דארט האסטו נישט קיין ברירה, איך וועל גיין צו דיין טאטן, דיין טאטע וועט דיך הייסן מוזן טון, עס איז שוין קיין ברירה מער. יא, בקיצור, געווען אידן וואס האבן געפרעגט א שאלה צו דער כיבוד אב ואם וואס אונז האמיר גערעדט איז אויך נוגע פאר כיבוד פון א שווער מיט א שוויגער. okay, אונז זעמיר נישט קיין פוסקים, דער שיעור איז נישט געמאכט אויף פסק הלכה, דארף מען פרעגן א רב. קודם כל אבער, איך געדענק נאך ביי מיין אייגענע חתונה, נישט היינט געדאכט, די יארמער רב האט משמח געווען, האט די יארמער רב דעמאלטס געזאגט, האט מיר געזאגט חתן זאלסטו וויסן דו האסט חתונה און מען דארף מכבד זיין די שטייט דאך מכבד אשתו יותר מגופו, יא מ'דארף מכבד זיין די ווייב מער ווי זיך אליינס, נישט נאר דאס זאגט ער, דו מעגסט מכבד זיין דיין ווייב'ס משפחה, זע מהדר צו זיין, זאלסט מכבד זיין דיין ווייב'ס משפחה אסאך מער ווי דיין אייגענע משפחה, יא מ'דארף אכטונג געבן אויף אזא זאך, זאגט למשל קענסט דיך לערנען פון מיר, איך האב למשל נאך מקבל געווען ביי די חתונה, איך וועל אסאך מער מכבד זיין מיין ווייב'ס שווער און שוויגער ווי מיין אייגענע שווער און שוויגער, זאגט ער, פארשטייסט? על כל פנים יא, ס'איז א געוואלדיגע זאך, על כל פנים. למעשה עס ווערט געברענגט אין הלכה אז חייב אדם בכבוד חמיו וחמותו, איז דא א שאלה פון חמותו אויכעט, אבער חייב אדם בכבוד חמיו, יא מען איז מחיוב אין די כבוד פון א שווער און א שוויגער אזוי ווי די כיבוד אב ואם, ס'איז גראדע דא א מחלוקת אין פוסקים צו ס'איז א דאורייתא, דאס האב איך יא באמערקט, ס'איז א מחלוקת צו מען נעמט אן אז ס'איז א דאורייתא אדער ס'איז נאר א דרבנן מכבד זיין די שווער און שוויגער, אבער יא, ווי מאדנע ס'הערט זיך, אבער מ'דארף מכבד זיין על פי הלכה, דארף מען מכבד זיין די שווער און שוויגער אויכעט. ווי האב איך לעצטנס געהערט א בדחן פארציילט, ער האט גערעדט דארטן ביי א חתונה, ווייסט דאך ווי נישט ווי ערגעץ אינמיטן הייבט מען אן ווערטלעך, הייבט מען מאכן ווערטלעך אויף די שוויגער, נאך א ווערטל אויפן שוויגער, און נאך א ווערטל אויף די שוויגער, און די עולם לאכט, מען ענדיגט די מצוה טאנץ, קומט אן די שוויגער, די הערסט אימער די שוויגער פון די פון די כלה, ער קומט צו צו די בדחן, בדחן איך מוז אייך זאגן אין פנים אריין, איך בין טויט באליידיגט, וואס האט איר זיך גענומען אויף די שוויגער, איך האב עפעס געטון שלעכט, וואס וויל מען פון די שוויגער, זאגט ער, שוויגער טייער איך האב נישט גערעדט וועגן אייך, איך האב גערעדט וועגן אייער שוויגער, אה יא יעצט איז גוט, יעצט איז גוט, זאגט ער, כל פנים איז אזוי. רבותי, מיר האבן לעצטע וואך געענדיגט די שיעור מיט א מעשה פונעם גרויסן צדיק המקובל רבי גמליאל ראבינאוויטש, א מעשה וואס האט אויפגעשאקלט אסאך אידן וועגן די ענין פון כיבוד אב ואם, וואס אז מען זעט קלאר ווי א איד וואס איז נישט מכבד זיינע עלטערן שפעטער backfire ט עס ווי ס'הייסט, ס'קומט צוריק אויף זיך, האט דא געלאזט א הודעה א אייניקל פון רבי גמליאל, און ער האט געזאגט אז ער האט עס פארציילט פארן זיידן, ער איז אריינגעקומען צום זיידן זאגן אז אונז האמיר גערעדט דא ביים שיעור א מעשה פון צו די זיידע געדענקט די מעשה. האט הרב הצדיק רבי גמליאל ראבינאוויטש געזאגט ער געדענקט נישט די מעשה, ס'איז שוין זיכער געווען אסאך יארן צוריק, אבער זיין אייניקל האט אזוי געזאגט צו ער געדענקט די מופת וואס איז דעמאלטס געווען, האט ער געזאגט פאר זיין אייניקל וואס רופסט עס א מופת, ס'איז א מציאות, הערסט? וואס רופסט עס א מופת, ס'איז א מציאות, די מציאות איז איינער וואס איז פוגע אין כיבוד אב ואם, במציאות געשענט עס ליידער שפעטער צוריק צו אים אויך, עס האט נישט מיט מופת, ס'איז פשוט ס'איז אין די טבע אזוי, ס'איז במציאות אזוי איז די זאך. האבן אסאך אידן צוגעצייכנט וואס דער גרויסער גאון רבי חיים קניבסקי זאגט, א מורא'דיגע ווארט, אונז ווייס מיר אז ונתנו גייט אהין און צוריק, יא והכהו גייט אהין און צוריק, אסאך זאכן גייט אהין און צוריק, אבער עס איז דא אן אינטערעסאנטע זאך וואס רבי חיים, יא וואס רבי חיים האט באמערקט, רבי חיים האט באמערקט אז ביי די, ביי ווי הייסט עס דארטן, ביי ביי ווען יצחק אבינו האט געהייסן עשיו זאלן ברענגען צו עסן די מטעמים, so ס'שטייט אז ער האט אנגעגרייט די מטעמים, ויבא לאביו, און ער האט עס געברענגט צו זיין טאטן. עס נעמען די ווערטער ויבא לאביו, עס איז ליינען אויף צוריקצוועגס, עט עס גיין די זעלבע זאך, ויבא לאביו, פונקטליך, ויבא לאביו ליינט זיך אהין און צוריק דעם זעלבן. האט רבי חיים געזאגט די זעלבע נקודה, וואס דער מענטש טוט פאר זיין טאטן, צום סוף וועט זיך עס צוריק חזר'ן ביי אים, ס'וועט זיין ביי אים אויכעט ויבא לאביו. אונז האמיר גערעדט לעצטע שיעור אויכעט אז אז די טבע פון די וועלט איז אז א טאטע קען אסאך מער פארליידן פון זיינע קינדער ווי די קינדער קענען פארליידן פון זייער טאטן, ס'איז א מציאות, א טאטע'ס אהבה צום קינד איז אסאך שטערקער ווי די אהבה פון דעם קינד צו זיין טאטן, האבן אסאך אידן צוגעצייכנט וואס די גרויסע אסטראווצער גאון האט געזאגט, ווי אזוי האט זיך אנגעהויבן די זאך? זאגט ער זייער פשוט, די ערשטע מענטש אין די וועלט איז אדם הראשון, ער האט נישט געקענט האבן אהבה צו זיין טאטן ווייל ער האט נישט געהאט קיין טאטע, ער איז דאך געווען יציר כפו פונעם אייבערשטן, איז די וועלט האט זיך אנגעהויבן מיט א אהבה פון א טאטע צו א קינד און נישט פארקערט, איז אזוי איז שוין געבליבן אלע דורות אז די אהבה פון טאטע צו קינד דאס איז א שטארקע זאך וואס קומט ארויס זייער שטארק, אבער פארקערט איז נישט אזוי. יא, איז דאס איז די ענין וואס אונז האבן גערעדט, כיבוד אב ואם. כיבוד אב ואם דארף נישט מאכן קיין sense אלעמאל, ס'דארף נישט אלעמאל, ווייל מיין טאטע האט געטון פאר מיך אזוי און אזוי, דארף איך אים מכבד זיין. ס'איז אזוי ווי אונז האבן גערעדט, ס'איז א מצוה וואס איז לאו דווקא מצוה שכליות, האט א איד פון בני ברק דא געלאזט א הודעה, געב א קוק, ווען האט מען געזאגט כבד את אביך ואת אמך פאר די אידן? שטייענדיג אין די מדבר, אין די מדבר האט מען כמעט נישט געדארפט האבן קיין טאטע מאמע, עסן איז געקומען פאר יעדן איינעם די זעלבע, וואסער איז געווען פאר יעדן איינעם די זעלבע, קליידונג איז געווען די זעלבע, מען איז געשלאפן, מען איז אויפגעשטאנען, ס'איז כמעט נישט געווען נוגע אז א קינד זאל דארפן אנקומען צו זיין טאטע מאמע, און דווקא דארטן האט מען אנגעזאגט פאר די אידן כבד את אביך ואת אמך, ס'האט נישט צו טון מיט וויפיל דיין טאטע האט געטון פאר דיר און דיין מאמע האט געטון פאר דיר, אוודאי האט עס יא מיט הכרת הטוב וואס אונז האבן גערעדט, אבער ס'איז נישט דווקא וועגן דעם, ס'האט נישט דווקא וועגן דעם. האט א איד דא דערמאנט א ווערטל, איי איך געדענק נאך דעם ווערטל האב איך געהערט אלס קינד אין תפארת יונה ביי ר' שלמה פעלדמאן זכר צדיק לברכה, ר' שלמה האט געזאגט דעם ווערטל, האט ער געזאגט אזוי, זיצט א איד דארט אין סעודת שבת ביים אינדערהיים, און ער בעט זיין יונגל יענקעלע ברענג א גלאז וואסער, יענקל גלייך זאגט פאר בערל, בערל ברענג ברענג א גלאז וואסער, טאטע דארף א גלאז וואסער, בערל זאגט ניין יענקל ברענג דו, דאמעט קען דאך מען קען דאך בעטן מען קען דאך בעטן הערשל זאל עס טון, הערשל ברענג דו אים, הערשל זאגט גלייך פאר פאר זיין שוועסטער אסתי ברענג דו א גלאז וואסער, זאגט אסתי וואס דארף איך ברענגען, זאל מרים ברענגען א גלאז וואסער, מרים זאגט יענקל ברענג דו א גלאז וואסער, ניין מען קען דאך בעטן פערל זאל ברענגען, פערל ברענג דו א גלאז וואסער, און ס'הייבט ארום לויפן ביז דער טאטע גיבט א קלאפ אויפן טיש, חברה עטס ווייסט א מצוה איז דאורייתא, ס'איז א מצוה כיבוד אב ואם, וואס גייט דא פאר? רופט זיך גלייך אן יענקל מיט א מצוה! אוה, א מצוה דארף מען פארקויפן! צען דאלער די מצוה! יענקל, משה, צוואנציג, דרייסיג, פערציג, הערסטו מיר? ביז צום סוף האבן אלע ברידערס און שוועסטערס צוזאמען עס געקויפט בשותפות, און מ'האט מכבד געווען די טאטע זאל ברענגען די גלאז וואסער. פארשטייסטו מיר? בקיצור, אזוי האט עס אויסגעזען. אבער ליידער יא, ס'איז ווען די מעשה איז נאר א ווערטל איז גוט, אבער. בפרט אין אמעריקע, ווי האט איינער געזאגט, האט מען געלאזט דא אז די באבובער רב זכרונו לברכה האט ארויס געוואלט אמאל ארויסברענגען די מושג פון מכבד זיין א עלטערע, מכבד זיין א טאטע, מכבד זיין א חשובערע מענטש, איז אין אמעריקע זייער זייער נישט נפוץ, קוק נאר אויף די שפראך אליינס, יא ביי אונז ווייסט מען, מען רעדט צו איינעם וואס ער איז אין דיין level זאגסטו דו, די סעקונדע וואס ער איז אביסל מער חשוב זאגט מען אייך. זאגט מען איר, זאגט מען יא, ס'דא לשונות וואס מ'זאגט. אין ענגליש רעדסטו צו דיין קליינעם קינד און צו דעם פרעזידענט די זעלבע, you, אלעס איז you. Mister President, what do you say, אלעס איז you, ס'נישטא קיין ס'נישטא קיין מושג פון זאגן אייך, איר, נישטא. אלעס איז you, אלעס איז די זעלבע. ס'איז לכתחילה אריינגעלייגט אין אמעריקע די מושג אז ס'איז אלע די זעלבע. איז לאמיר נאר מסיים זיין מיט איין ווארט אויף דעם ענין פון כיבוד אב, וויבאלד אונז זענען דאך אריינגעשפרינגען שוין אין חודש אדר, האט א איד דא צוגעצייכנט א באקאנטע יערות דבש, כ'וועל נישט מאריך זיין, ס'איז א לענגערע שטיקל, כ'וועל נאר זאגן די נקודה אליינס, און מיט דעם וועלן מיר מסיים זיין אויף דעם חלק פון כיבוד אב, וואס האט צו טון מיט יום טוב פורים. די יערות דבש איז געבויט אויף א מדרש, אבער לאמיר גלייך צוגיין וואס די יערות דבש איז מסביר. אונז ווייסט מען אז די גאנצע גאולה פון מרדכי ואסתר איז געשען דורך א יתומה'לע, אסתר המלכה. אסתר המלכה האט נישט קיין טאטע האט נישט קיין מאמע, וואס איז געווען די ענין אז די גאנצע גאולה זאל געשען דורך א פרוי א יתומה? זאגט ער א פחד פון א זאך, ער זאגט אונז ווייס מיר אז עשיו האט באקומען זיינע כוחות וועגן כיבוד אב, וויבאלד עשיו האט מכבד געווען זיין טאטן אויף אזא מין הויכן מדריגה, האט עשיו באקומען די כוחות ער זאל זיך קענען מתגבר זיין אויף יעקב, וואס פון עשיו שטאמט עמלק, וואס פון עמלק שטאמט המן, די גאנצע גלות פון אחשורוש איז אלעס געווען צו באדאנקן דעם עשיו'ס כיבוד אב. אויב אזוי הערטס אויס ווערטער, אויב אזוי קומט אויס אז כדי צו קענען מבטל זיין דעם עשיו, מבטל זיין די כח, דארף מען האבן א כח פון כיבוד אב, זאל צושטערן דעם כח, זאגט די יערות דבש אז ליידער זענען אונז נישט גוט מיט כיבוד אב ואם, אונזער כיבוד אב ואם איז שוואך און ס'האט נישט געהאט די כוחות זיך צו קענען מתגבר זיין אקעגן עשיו, האט מען געדארפט ברענגען אסתר, וואס זי איז א יתומה פון טאטע און מאמע, זאגט ער א לשון, אסתר האט זיך אלעמאל געדרייט הלוואי קען איך מכבד זיין מיין טאטע, הלוואי קען איך מכבד זיין מיין מאמע, זי האט דאך נעבעך נישט געהאט די טאטע און די מאמע, איז איר רצון צו וועלן מכבד זיין טאטע און מאמע זי האט נישט געקענט, איז געווען גענוג שטארק צו קענען מבטל זיין די קליפה פון המן הרשע. ס'איז מורא'דיגע מורא'דיגע זאך דאס, וועגן דעם האט עס געדארפט גיין אויף אזא מין אופן. שוין, גייען מיר אונז צו יעצט צום היינטיגן שיעור, אביסל אדורכטון דעם ענין פון די משכן. נו, ווער ווייסט נישט היינטיגע פרשה גייט אוועק אזויפיל חלקים פון די פרשה וועגן די משכן ווי אזוי ס'איז געווען געבויט, פארוואס דארפן אונז די אלע זאכן וויסן? וואס איז אונז אזוי נוגע צו וויסן די ענין פון די משכן? יעצט ווייסט זיך די גאנצע די גאנצע תקופה וואס די משכן איז געווען געבויט איז נישט געווען אזא לאנגע תקופה אין כלל ישראל, אביסל שפעטער איז שוין געווען א נייע, מ'איז שוין געגאנגען ווייט, מ'איז שוין געגאנגען קיין ארץ ישראל, און דארט האט מען שוין געבויט איז געווען אנדערע משכן, ס'איז שוין געווען ס'איז שוין נישט געווען שפעטער האט מען שוין געבויט די בית המקדש, ס'איז געגאנגען ווייטער און ווייטער און און סך הכל די תקופה פון משכן איז נישט געווען אזא לאנגע תקופה, נישט אזא לאנגע תקופה. וואס איז אונז אזוי נוגע צו וויסן די משכן גייט אוועק אזויפיל פסוקים, ווייסט דאך די קינדער ווערן דאך עפעס אזוי אזוי הייסט עס קומט פרשת תרומה, ס'ענדיגן זיך די אינטערסאנטע געשמאקע פרשות, מ'האט נאך צייט ביז ס'קומט מער אינטערסאנט. ס'הייבט זיך אן מיט אמתים וחצי ארכו אמה וחצי רחבו און מ'גייט אריבער פון א ארון צו א שולחן צו א מנורה, עפעס איז ס'פעלט די געשמאקע די שיינע מעשה'לעך וואס איז געווען פון בראשית ביז יעצט, אפילו משפטים איז נאך געווען אינטערסאנט און געשמאק, דא פלוצלינג ווייסט איך ס'געט זיך אזא שטעל אפ. וואס איז אונז אזוי נוגע צו וויסן די גאנצע זאך? וואס האט עס מיט מיר? וואס האט עס מיט דיר? וואס האט עס מיט דיר? וואס האט עס מיט תשע"ט? די גאנצע זאך פון ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. און אלע ווייסן, ווער ווייסט דען נישט, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, זאגט די אלשיך הקדוש און נאך מפרשים, אז ס'שטייט נישט ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכו, ס'וואלט דאך געדארפט שטיין ועשו לי מקדש, ער זאל פאר מיך מאכן א מקדש, ושכנתי און איך וועל רוען בתוכו אין דעם מקדש. ניין? בתוכם איז א לשון רבים, דאס הייסט ס'גייט ארויף אויף די רבים. ועשו לי, זיי זאלן מיך בויען א משכן, וועל איך רוען מיט זיי. מיט זיי, מיט די אידן וועל איך רוען. so מ'מאכט א משכן און די אייבערשטער וועט רוען מיט זיי. און אויך דאס וועלן אונז וועלן היינט אביסל מער פארשטיין, וואס מיינט די אייבערשטער וועט רוען מיט די אידן? וואס מיינט איך דארף מיך מאכן א משכן? וואס מיינט בלבבי משכן אבנה, חוץ פון דעם וואס ס'איז א שיינע לידעלע, וואס מיינט עס בלבבי משכן אבנה, איך וועל אריינלייגן אין מיין הארץ א משכן? ווי לייג איך אריין די משכן אין דעם הארץ? וואס מיינט די זאך? און אזוי אויך וועט מען וועלן פארשטיין א זאך וואס לכאורה זעט עס אויס עס האט נישט קיין שייכות מיט וואס אונז האבן גערעדט ביז יעצט, אונז זענען אזוי צוגעוואוינט צו זאגן א גאנצע צייט א פסוק ונאמר והיה ה' למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה ה' אחד ושמו אחד, ווער קען נישט די פסוק? דאס איז א פסוק וואס רוב מאל זאגט מען עס שוין אונטער דעם בלויזן הימל זאגט מען עס שוין, יא, מען זאגט עס שוין שטייענדיג אינדרויסן פון א בית מדרש אדער אריין אין א קאר, אבער יא סוף עלינו זאגט מען אחד ושמו אחד. כ'האב ממש לעצטנס געפרעגט א בחור, טייטש מיך אויס די ווערטער, וואס מיינט די ווערטער? זאגט ער, וואס הייסט? ס'וועט קומען א טאג און די אייבערשטער וועט זיין השם אחד ושמו אחד, ער וועט זיין איינער אליינס, וואס מיינט אליינס? נישט זיין נאך איינער? ניין ער וועט זיין איין גאט, זאג איך, און וואס איז יעצט? אה, יעצט, ס'איז דא גוים, אה, פאר די גוים הייסט עס אז אונז בעצם דארפן נישט קיין משיח, אונז ווייסן מיר אז די אייבערשטער איז, ס'הייסט פשוט די רבונו של עולם ווארט נאך אז אפאר אינדיאנע שוטים זאלן אויפהערן זיך בוקן דארטן צו א שטיין און זאלן גלייבן אינעם אייבערשטן, דאס מיינט ביאת משיח, משיח וועט קומען, אפאר אינדיאנע פערד דארט אין אנדערע זייט זאגן yeah big God God very big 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 God no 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 more stone no more דאס איז די גאנצע זאך, וואס מיינט ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ס'וועט קומען א טאג די אייבערשטער וועט זיין אליינס, איינער, איינער אליינס, ער איז יעצט אויך איינער, ס'איז נישט דא נאך איינס, ס'איז נישט דא נאך, ס'איז הוא ואין בלתו, אונז זאגן עס יעדן טאג, אונז חזר'ן מיט די אני מאמינ'ס, ס'איז נישט דא איינער, ס'איז סך הכל פאר אפאר גוים וואס גלייבן נאכנישט, און דו ווייסט אז רוב גוים גלייבן היינט אין א גאט, גרויס חלק פון די גוים גלייבן א גאט, פארוואס זאלן זיי נישט גלייבן, ס'באדערט זיי נישט, עס איז גארנישט מחייב, ס'איז פיין עס זאל זיין א גאט, זאל נישט זיין, וואס איז די, וואס איז די ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, וואס איז די אחד, רבותי אונז דארפן דא וואס פארשטיין איינמאל פאר אלעמאל, וואס מיינט ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, און אוודאי און אוודאי וועט מען וועלן פארשטיין וואס א שייכות האט פרשת תרומה מיט דעם פרייליכן חודש אדר, וואס אונז זעמיר יעצט אריין אין דעם, אה, טאקע חו, ס'איז טאקע אדר א', אבער ס'איז פארט אדר, יא, אלע פרעגן, אדר א' דארף מען אויך זיין בשמחה? וואס איז די קשיא בכלל? דארפסט פרעגן אויף אדר ב' צו מ'דארף אויך זיין בשמחה, ס'קומט אדר זיי בשמחה, וואס מאכסטו אזעלכע חשבונות? מ'זאגט דאך אז אין די ליטע, אין די ליטע איז געווען אזעלכע וואס האבן נישט געזאגט אדר א' און אדר ב', ווייל ס'איז נישט אדר ב', ס'איז די צווייטע מאל אדר א', יא, ס'איז נישט פשט, יא, ס'איז נישט אדר ב', ס'איז נישט קיין מציאות פון ב', ס'איז א חלות פון אדר נאכאמאל, נאר ס'איז אדר, ווי אזוי האט מען עס גערופן? האט מען עס גערופן ס'איז דא אדר, יא, דאס איז די ערשטע אדר, שפעטער איז דא אדר אדר, אדר אדר דאס איז די צווייטע אדר, יא. פרעגט איינער א ליטוואק ווען מאכט איר חתונה? איר מאכט חתונה די ווינטער? זאגט ער איך ווייס נאכנישט פונקטליך ווען, ס'וועט זיין אדר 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 אדר. יא, אדער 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 אדער. בקיצור איז אזוי. איז ווי קומט אריין דא משנכנס אדר מרבין בשמחה אין דעם שמועס פון די משכן, האפנטליך וועט דאס אויכעט אם ירצה השם יעצט באלד פארענטפערט ווערן. רבותי, וואס אונז גיימיר יעצט רעדן איז איינע, מען קען זאגן, פון איינע פון די יסודות פון תורת הבעל שם טוב, פון די יסודות פון תורת הבעל שם, פון די יסודות פון חסידות. חסידות חבד אפשר בפרט, אבער אדער בכלל אלע, די מושג פון תורת החסידות איז זייער זייער געבויט אויף דעם ענין וואס אונז גייען מיר יעצט אביסעלע מיטן אייבערשטנ'ס הילף אדורכטון. אונז גייען מיר פרעגן זייער א fundamental שאלה, זייער א יסודות'דיגע שאלה וואס מענטשן האבן מורא דאס צו פרעגן, וואס איז געווען תכלית בריאת העולם? וואס איז געווען די תכלית וואס די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט? וואס איז געווען די תכלית דא? וואס איז תכלית בריאת העולם? און וואס איז תכלית בריאת האדם? פארוואס האט די אייבערשטער באשאפן די וועלט? און פארוואס האט די אייבערשטער באשאפן די מענטשן? מענטשן האבן מורא אריינצוגיין אין דעם, אבער מען דארף לערנען, מען דארף לערנען חסידישע ספרים, מען דארף זען וואס שטייט פון אונזערע רעבעס, פון אונזערע צדיקים, און מען קומט ארויס מיט זייער א קלארע בילד. אוודאי דא חלקים וואס אונז קען מען נישט פארשטיין ביזן סוף, דארף מען אבער זיין קלאר אז מען קען עס נישט פארשטיין. יא, מען דארף נישט, עס מיינט נישט נישט געווען קלאר, עס מיינט איך בין קלאר אז מען קען עס נישט פארשטיין ביזן סוף, עס הייסט אויך א קלארקייט אין די זאך. איז אזוי. אסאך וועלן זאגן, בעיקר די וואס לערנען מער מוסר ספרים וועלן זאגן, וואס הייסט דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט להיטיב, צו טון גוטס פאר די בריאים, צו טון גוטס פאר יעדן איינעם, מדרך הטוב להיטיב, דער אייבערשטער וויל מיטיב זיין, דער אייבערשטער איז א גוטער, און א גוטער וויל מאכן גוטס מיט אנדערע, און כדי צו מאכן גוטס מוז זיין איינער זאל מקבל זיין די גוטס, קענסט זיך נישט טון גוטס פאר קיינעם, באשאפט מען א וועלט, און מען באשאפט מענטשן, און די מענטשן זענען בעלי בחירה, די גאנצע זאך גייט נישט אריינגיין אין דעם שיעור, אפשר דארף מען אמאל געבן א פשוט'ערע שמועס אויף דעם אופן, אבער נישט דאס איז אונז אזויפיל נוגע. אונז גיימיר יעצט מסביר זיין מער א צווייטע נקודה וואס אסאך ווייסן פון דעם, אז דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט פאר זיין כבוד, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לכבודו ברא, האט עס באשאפן פאר זיין כבוד, ס'האט עס באשאפן פאר אונז אדער האט עס באשאפן פאר זיין קרוב? אונז זעמיר האפנטליך יעצט פארשטיין אז ס'איז נישט קיין סתירה די גאנצע זאך, ס'איז נישט קיין סתירה. אונז זעמיר אנהייבן מיט א מעשה'לע. וואס איז מעגליך אז די מעשה האט נישט קיין שייכות מיט וואס אונז האבן דערווייל גערעדט, אבער מ'וועט באלד זעהן ווי אזוי אונז זעמיר דאס מקשר דא אהער. א מעשה'לע וואס ר' מיילעך בידערמאן, הרב הצדיק ר' מיילעך בידערמאן פארציילט עס אסאך מאל. ס'איז א באקאנטע מעשה, און די מוסר השכל וואס מ'נעמט ארויס פון די מעשה איז אינגאנצן א אנדערע מוסר השכל, נישט אינגאנצן אנדערש אבער quite different פון וואס איך וויל יעצט דא ארויסברענגען. פארציילט ער אזוי, ס'איז געווען איינע פון די גרויסע חסידות'ן אין ארץ ישראל, וואס די רבי וואוינט אין ירושלים, און ס'איז מוצאי שבת סליחות, און מ'זאגט דארטן סליחות מוצאי שבת, און ער, דער יונג, דער חסיד וואוינט אין אנדערע עק ארץ ישראל, און ער לאזט זיך ארויס מיט זיין קאר מוצאי שבת אויף ירושלים אנצוקומען סליחות צום רעבן. פארט ארויס, ער איז אזוי פעסט אינמיטן כביש, אינמיטן highway שוין אזא שעה מיט עפעס, זעהט ער פלוצלינג אויף די זייט ווי א באס שטייט אויפן זייט, און דער באס האט זיך גענומען רייכערן, כ'ווייס נישט וועלכע סארט ציגערעטל, אבער ס'רייכערט פעסט, פון אויבן קומט ארויס רויעך, און א גאנצע קבוצה פון חסידים, און ער קוקט גאנץ גוט זעהט ער דאס איז יא דאס איז פון זיין עולם, פון זיין קרייז, אלע ווארטן יעצט ארויפצוגיין קיין ירושלים, ער הייבט אן טראכטן וואס טו איך, דו קענסט זיך פארשטעלן א קליינעם קאר וואס די קאר האט פלאץ פאר זעקס מענטשן, ס'גייט זיך אפשטעלן און דו האסט דארטן קיין עין הרע א ציבור פון דרייסיג פערציג אידן, ווי גייט מען ווי קומט מען, מיט די חברה וועלן דאך אראפרייסן די טירן, ווי גייט מען דא? זאל ער זיך נישט אפשטעלן? ער איז דאך א איד, וואס ער זיך אפשטעלן? זאל זיך יא אפשטעלן? זיי זענען אויך אידן, ס'וועט וועט באלד זיין, וואס וואס טוט מען יעצט אין אזא פאל? בקיצור, למעשה האט ער זיך אפגעשטעלט, שטעלט זיך אויף א זייט, און אלע גייען מער שליים שליים שליים, ווער ס'זעט אויס ווייסט זיך אזוי ווי די היטש פלאץ דא בארא פארק בארא פארק בארא פארק וויליאמסבורג אלע בקיצור די חברה איך מאך צו די אויגן, ווער ס'זעט אז האט פלאץ אריינצוגיין זאל אריינגיין. און ס'הייבט זיך אריינקוועטשן נאך און נאך און נאך איינער, מען האלט שוין דארטן קיין עין הרע ביי צען מענטשן, און איינער שרייט ס'איז נאך דא פלאץ פאר א עלעפטע אויכעט, זאל שוין זיין ווייסט איך, ס'זאל זיין א מנין מיט נאך איינער מיט חלבנה ווייסט איך, בקיצור מען וויל צומאכן די טירן, ס'גייט נישט, ס'איז אוממעגליך, ס'איז אוממעגליך צוצומאכן, ס'איז שווער, די חברה זאגט ער אטעמטס אריין, אלע זענען אטעמען, און אלע איינס צוויי דריי, בום! צוגעמאכט די טיר. דער driver הייבט אן פארן, ער שפירט ווי ער פירט א שיף, ס'רירט זיך קוים וואס ס'פארט. דער driver לאזט זיך ארויס פון וועג, און ער מאכט זיך צו די אויגן ערגעץ אינמיטן, און ער זאגט רבונו של עולם יהי רצון אז אלע פאליציאנטן פון דער מדינה זאלן פאר די נעקסטע האלבע שעה, שעה, ביז צוויי שעה ווערן טויב שטום בלינד זיך נישט קענען רירן פארליימט זאלן אלע שפעטער זאלן זיי אלע געזונט ווערן אבער דערווייל זאל היקי בסנוורים בקיצור מ'זאל נישט וויסן מ'זאל נישט וויסן אז ער איז חי וקיים בכלל שוין און אזוי פארט ער ווייטער און זיין תפילה איז דערווייל נישט נענה געווארן און פלוצלינג ווערט אים לעכטיג פאר די אויגן ס'בליטשקעט אים פון די אנדערע מ'רוקט אים אויפן זייט. מ'רוקט אים אויפן זייט, און דער פאליציאנט קומט צו, ער זאגט אים, געב מיר שוין דיין license, דו קענסט שוין יעצט נעמען א בייסיקל, דו האסט גענדיגט, דו האסט פארלוירן יעצט דיין גאנצע license, דו קענסט נישט פארן. ער בעש מער גארנישט, ער בעש מער, גייטס ארויס פון די קאר, און ער געבט א צייל אפ 11 מענטשן אין א קליינע קאר וואס קען אריינקומען דארטן קוים זעקס, האבן זיך 11 אריינגעפאקט. זאג דו ביסטו נארמאל? דו ווייסט דו ווייסט וואס א סכנה דאס איז? בקיצור ער שרייט אים אן, ווי אזוי זיי זענען אנגעקומען קיין ירושלים יענע נאכט ווייס איך נישט, אבער די פאקט איז אז עס האט אים יעצט אפגעווארט א משפט. license האט ער פארלוירן, און ס'ווארט אים אפ א משפט. נו. ס'גייט אדורך אפאר וואכן, ס'איז א טאג פאר די משפט, ער גייט אריין צו איינער פון די ערליכע אידן אין ארץ ישראל און ער נעמט א ברכה ביי אים. נעמט א ברכה אז עס זאל אלץ אדורכגיין בשלום. דער רב האט אים האט אים אביסל געגעבן א פסק, היתכן מען טוט אזא מין זאך, סתם שטעלן דעם עולם אין א סכנה. אבער אז דו ביסט זיך מקבל יעצט אז דו וועסט נישט טון מער, ווינטש איך דיך אן אז די אייבערשטער זאל העלפן זאלסט האבן די ריכטיגע ווערטער אין מויל און זאלסט זיך ארויסדרייען וויפיל דו קענסט. שוין. ס'איז געקומען דער טאג פון די משפט. פון איין זייט שטייט דער פאליציאנט, און די אנדערע זייט שטייט ער, און דער שופט הייסט דעם פאליציי, נו, זאג וואס דו האסט צו זאגן. פארציילט ער, אים האב איך געטראפן, ער איז געפארן דארטן אין די, ער איז געפארן דארטן אויפן highway, א קליינע קאר, עס קען קוים אריינגיין זעקס מענטשן, עס איז געזעצן דארטן 11, ער האט אריינגעלייגט דעם עולם אין א סכנה, און דאס איז איך האב צוגענומען די license, און איך האלט אז די license דארף זיין יעצט צוגענומען פאר א לאנגע צייט, ביז ער וועט גיין נאכאמאל, צו נאכאמאל לערנען, יא די גאנצע די גאנצע פראצעדור וואס ס'גייט. דער שופט פרעגט דעם דעם אינגערמאן, זאג, וואס האסטו צו זאגן אויף דיין הגנה, וויאזוי קענסטו זיך באשיצן? און דער אייבערשטער האט אים אריינגעלייגט די ריכטיגע ווערטער אין מויל. ער זאגט אזוי, כבוד השופט, איך וויל פרעגן א פשוט'ע שאלה. די קאר, אז איך מאך נישט קיין טעות, ליגט דא אינדרויסן. ס'איז דא נישט ווייט דא, ליגט אין די חצר, זיי האבן דארטן אלע קארס, אלע אלע געטויטע קארס ליגט דארטן. פיין. איז דען מעגליך בכלל אז 11 מענטשן זאלן זיך אריינזעצן אין אזא קאר? ס'איז דאך נישט מעגליך. א קאר וואס גייט אריין זעקס מענטשן קען אריינגיין א זיבעטע, א אכטע. א ניינטע איז שוין אסאך געזאגט. דו רעדסט דא פון 11 מענטשן וואס קיין עין הרע ס'איז חסידישע אידן און ס'איז מוצאי שבת, די עולם האלט נאך פינף סעודות מיט א רב חידקא, די עולם איז גרויס, די עולם איז ברייט, ס'איז נישט ווער ס'איז א בלבול, ס'קומט נישט קען נישט אריינגיין קיין 11 מענטשן, ס'איז אוממעגליך, אלא מאי דאס איז זיין שנאת הדת און ס'איז יא ס'איז אנטיסעמיטיזם, ס'איז נישט געווען קיין 11 מענטשן, ס'איז געווען איינס מער. זאגט דער שופט, וויאזוי ווייס איך אז דו ביסט גערעכט? אפשר איז דער פאליציאנט גערעכט? זאגט ער, אדרבה, די קאר איז דא אינדרויסן, לאמיר בודק זיין. מ'וועט ארויסגיין אין די גאס, מ'וועט אפשטעלן מענטשן, please קום אריין, קום אריין אין די קאר, מ'וועט רופן 11 מענטשן, מ'וועט הייסן די עולם זאל אריינגיין אין די קאר, אויב 11 מענטשן פיטן אריין, שוין. האב איך נישט וואס צו זאגן, אבער אויב ס'קען נישט אריינגיין קיין 11 מענטשן, איז א סימן אז ער איז מגזם די מעשה, מאכט עס מער וואס ס'איז. דער שופט האט הנאה געהאט פון די גאנצע זאך וואס איז געשען דא, למעשה איז געקומען דארטן דארטן lunch, יא מיטן טאג, ער זאגט געגאנגען לאמיר אראפגיין צום קאר, און מען בעט מענטשן זיך אריינפאקן די קאר, מען רופט 11 חברה, חברה פאקט זיך אריין דעם קאר, גייט ער איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס, הייבט זיך שוין אן מוטשענען, דער זיבעטער וויל זיך אריין שטופן, גייט אויף דעם'ס שויס, יענעמ'ס דאס, האקט דעם דאך, זעצט די פענסטער, קוים דארטן, א אכטער, אה אה, נאך איינער, אה אה, אויף מיין שויס, ניין ניין ניין, א ניינטער, דאס איז עס! און דער צענטער וויל אריינגיין, ס'איז אוממעגליך אז א צענטער זאל דארט אריינגיין. די עלעפטע? מאן דכר שמיה! ס'איז נישט געווען מעגליך, קוים דער ניינטע האט נישט נישט געאטעמט! און פארפאלן, דער שופט האט אים געגעבן גערעכט, ער האט אים געהייסן צאלן א פעטן קנס, אבער די license האט ער צוריק באקומען אויפן פלאץ. ווי נאר מ'האט געענדיגט די גאנצע זאך, דער פאליציאנט רופט דעם חסידישן אינגערמאן אויף א זייט, קום אהער מיט הער מיך אויס, די משפט האט זיך שוין געענדיגט, האסט באקומען זכאי, געענדיגט, אבער טו מיר א טובה, קוק מיר אריין אין די אויגן, איז געווען 11 אדער נישט געווען 11? ס'איז געווען 11. זאג, דו האסט עפעס א button וואס דו פרעסט און ס'ווערט קליין די קאר, ס'ווערט גרויס, זאג, וואס גייט דא פאר? איך מיט דיר ווייסן אז ס'איז געווען 11 מענטשן. וואס איז פשט אז ס'האט יעצט נישט אריינגערעדט? וואס האסטו דא געטון? און דער אינגערמאן האט געענטפערט א מורא'דיגע רעיון, א מורא'דיגע געדאנק, וואס הרב הצדיק ר' מיילעך בידערמאן חזר'ט עס אויף זייער א שטארקע נקודה, הערטס אויס, האט דער אינגערמאן געזאגט אזוי, וואס איז דער חילוק צווישן די 11 מענטשן וואס זענען היינט דא געשטאנען ביי דעם קאר, און די 11 מענטשן פון יענע מוצאי שבת? יענע 11 מענטשן מוצאי שבת, אלע האבן געהאט אין זייער קאפ איין זאך, איך מוז מיך אריינזען אין דעם קאר און איך מוז אנקומען קיין ירושלים היינט נאכט. ווען די רצון איז איך מוז דאס טון, פרעג מיר נישט ווי אזוי דאס געשעט, מען טרעפט זיך אלע אינעווייניג. דא האט מען גערופן 11 מענטשן וואס קיינער איז נישט אינטערעסירט יעצט צו זיין אין די קאר, יעדער האט איין ציל, לאמיך אוועקגיין פון דא, לאמיך מסדר זיין מיינע זאכן וואס איך דארף מסדר זיין. so אפילו פאר קיין נאט איז שוין נישט קיין פלאץ, ווייל ס'גייט נישט, די קאפ איז נישט דא, די סעקונדע וואס די קאפ איז נישט דא, אה, ס'גייט נישט, ס'איז נישט דא קיין פלאץ פאר קיינעם. דאס איז די חילוק. בקיצור, וואס די מושכל פון די מעשה איז, אז ווען א מענטש האט א רצון, קען ער טוען זאכן וואס מאכט נישט קיין sense, אין דבר העומד בפני הרצון. אונז גיימער אבער יעצט נעמען די מעשה און מיר גייען עס אריבערפירן צו אביסל א צווייטע וועג אינגאנצן. וואס אונז גיימער זען אין די מעשה איז אביסל א אנדערע נקודה. די נקודה וועט זיין אזוי, ווען איינער געפינט זיך אין א פלאץ, פארוואס געפינט ער זיך אין די פלאץ? ווייל ער וויל זייער שטארק זיין אין דעם פלאץ. פלוצלינג ווערט אים ענג אין דעם פלאץ, ס'ווערט ענג, מ'מאכט אים ענג די פלאץ, מ'מאכט אים ענג פון די זייט, פון יענע זייט, ס'ווערט ענג פון אלע זיבן זייטן. איז אויב זיין רצון איז נישט אזוי שטארק צו זיין דארטן, וועט ער אוועקגיין פון די פלאץ. אבער אויב זיין רצון איז גאר שטארק ער וויל זיין אין דעם פלאץ, וועט ער זיך אליינס מצמצם זיין, ער וועט זיך מאכן קלענער, ער וועט זיך מאכן ענגער, ער וועט זיך מער צאמפרעסן, די עיקר צו בלייבן אין יענעם פלאץ. יא, דאס האבן אונז געזען דא אין דעם קאר, נאכאמאל, זיצן די מענטשן מוצאי שבת, און זיי זעען זיי האבן נישט קיין פלאץ, וואס טוען זיי? איז יעדער איינער סאם האו מאכט זיך זייער ענג, ער איז זיך זייער שטארק מצמצם, ער קוועטשט זיך אריין, איך מוז זיין דא, איז נישטא וואס צו רעדן, אבער ס'איז נישטא קיין פלאץ, okay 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 ס'גוט, כ'האב מיך צאם, ס'גוט, איך בלייב דא. מה שאין כן ווען איינער איז נישט אינטערעסירט צו זיין אין דעם פלאץ, די סעקונדע וואס ס'הייבט ווערן ענג ארום און ארום, שטייט ער אויף און ער גייט אוועק פון דארטן, ס'איז נישט פאר אים. אסאך מאל מאכט זיך איינער איז א גאסט ביי א צווייטן, און דער באלעבאס זאגט אים הער מיך אויס, עס גייט דא איינשטיין נאך איינער, און נאך איינער, און נאך איינער, עס גייען זיין אפאר מענטשן דא. איז אויב יענער זוכט בכלל נישט צו זיין א גאסט ביי אים, סתם ער זוכט צו פארברענגען ערגעץ, די סעקונדע וואס דער באלעבאס זאגט אים הער מיך אויס, ס'גייט זיין ענג, גייט ער צו א צווייטן אכסניא. אבער אויב האט ער א ענין צו זיין דארטן, נישט קיין נפקא מינה ווי ענג ס'איז, איך ס'גוט ס'גוט איך בין נישט תופס מקום, איך קען מיך לייגן אויף א זייט ס'איז גוט, קענסט ברענגען וויפיל מענטשן דו ווילסט, איך בלייב דא ווייל איך וויל זיין דא. שוין. וואס האט עס יעצט צו טון מיט אונז? איז געגאנגען. לאמיר דא זעהן עפעס. די מדרש זאגט אין פרשת נשא, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא עולמו, אין די צייט וואס די אייבערשטער האט באשאפן זיין וועלט, הערטס אויס א לשון התאווה להיות לו דירה בתחתונים כשם שיש לו דירה בעליונים. אונז קען מען נישט פארשטיין די ווערטער ביזן סוף אבער לאמיר עס טייטשן, דער רבונו של עולם כביכול האט געגליסט צו האבן א דירה דא אונטן אויף די וועלט אזוי ווי ער האט א דירה דארטן אויבן. פונקט אזוי ווי דער אייבערשטער רוהט אויבן, התאווה, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס דאס מיינט, תאווה, ער האט געגליסט צו זיין דא. אונז קען מען עס נישט פארשטיין, ס'איז רעדן דא וועגן די כל יכול אליין, אבער דאס איז די לשון פון מדרש, התאווה, ער האט ממש געגליסט, זיין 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 חמדה, זיין תאווה איז געווען אז דא אויף דער וועלט זאל ער האבן א דירה. פארוואס אזוי? אונז קען מען נישט פארשטיין קיין בורא כל עולמים, ס'איז זיכער אז ס'איז דא אזא מציאות ביי אונז מענטשן, אונז קען מען אביסל פארשטיין, אביסל אין אונזער קליינעם גשמיות'דיגן קעפעלע, קען מען פארשטיין אז יעדער מלך, יעדער מלך שטאלצירט זיך אז מען ווייסט פון אים צו זאגן אפילו אין א פלאץ וואס האט גארנישט מיט זיין מלוכה. לאמיר זאגן איך ווייס, אמעריקע האט א פאן אויף די לבנה, איך מיין מ'האט שוין איינמאל גערעדט וועגן דעם, אמעריקע האט א פאן אויף די לבנה, זיי מיר מסביר וואס דער אמעריקאנער גוי איז אזוי שטאלץ אז אויף די לבנה פלאטערט א אמעריקאנער פאן, וואס האסטו פון דעם? ווייס נישט, אונז זעמיר אנגעקומען צו די לבנה אויכעט, יא די לבנה האט גארנישט מיט אמעריקע, אויך דארט איז אמעריקע דארט מיט די פאן, אזוי איז עס, דאס איז די מציאות, א קעניג וואס ווייסט אז אין די אנדערע עק וועלט ווי יעדע איינער איז אקעגן אים, און יעדע איינער איז פונקט פארקערט פון וואס ער האלט, איז דארט דא, האט ער דארטן א embassy, האט ער דארטן עפעס א הייזקעלע וואס נא, דאס באלאנגט יא צו אים, ס'איז א געוויסע סארט שטאלץ אין די מלוכה, זאלסטו וויסן אונזער מלוכה איז אזוי גרויס אז אפילו אין יענעם לאך דארטן זעמיר אונז אויך אנגעקומען, אונז זעמיר אין יעדן פלאץ, ווי דו וועסט גיין וועסטו אונז טרעפן, ס'האט א געוויסע סארט שטאלץ פאר די קעניגרייך, א שטאלץ פאר די מלוכה, אז אונז האבן, די אייבערשטער האט אין אונז אריינגעלייגט דעם טבע אז מ'זאל קענען בערך בערך א משהו פון א מעין דמעין פארשטיין וואס מיינט דאס התאווה להיות לו דירה בתחתונים. די אייבערשטער האט באשאפן א וועלט וואס איז א וועלט פון גשמיות, א וועלט פון ס'איז ממש די הפך פון קדושה, די פארקערט פון הייליגקייט, די פארקערט פון יעדע זאך וואס טוט זיך אויבן אין הימל, און דער רבונו של עולם זאגט, אין דעם גשמיות'דיגע וועלט וויל איך האבן א דירה, איך וויל דארט וואוינען, מאכטס מיך א דירה'לע דארטן בתחתונים. יעצט איך וויל מ'זאל פארשטיין, וואס מיינט עס אז דער אייבערשטער האט א דירה בעליונים, און וואס מיינט האט א דירה בתחתונים, so אונז גייען מיר יעצט אביסעלע עפענען א זאך, מיר גייען מאכן א משי א surgery, כאפן אביסל וואס דאס מיינט. אויבן אין הימל, לאמיך מסביר זיין א בעסערע זאך. דו גייסט ארויס אינדערפרי און איך פרעג דיר, זאג נאר, ס'איז טאג אדער ס'איז נאכט? זאגסטו ס'איז טאג. איך פרעג וויאזוי ווייסטו? וועסטו ענטפערן? איך זאג איך האב אזוי געהערט, איך האב אזוי בקבלה, איך האב אזוי במסורה אז ס'איז טאג, איך האב געהערט זאגן אז ס'איז טאג, איך האב געליינט אין די צייטונג אז יעצט איז טאג. ניין, קייט נישט ענטפערן אזוי. זאג נאר, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז טאג? ווייל איך ווייס! איך ווייס! קוק, זעסט ס'איז טאג? נו, ווער זאגט אז דו זעסט ס'איז טאג? איך בין מכיר, ס'דא אזאך וואס הייסט הכרה, איך ווייס, איך ווייס אז דאס איז טאג. ווער איז דער, ווער איז דער אינגעלע דא? דאס איז מיין זון. וויאזוי ווייסטו אז ס'איז דיין זון? קען נישט זאגן וואס הייסט, איך האב מקבל געווען, מ'האט מקבל געווען במסורה אז ס'איז מיין זון. געקומען אין שפיטאל, האט מען געזאגט יא, דער baby איז דיינס, און זייט דעמאלט האב איך אזא קבלה פון דעם דאקטער אז ס'איז מיין זון. דאס איז מיין זון! דאס איז מיין, יא, איך ווייס. איך ווייס. איך שפיר עס, איך פיל עס, אז ס'איז וואס ס'איז. יא, לאמיר זאגן א מענטש איז קאלט. ביסט קאלט יעצט? קאלט! וויאזוי ווייסטו אז ביסט קאלט? אזוי זאגט מען, מ'זאגט אז ווען מ'פילט אזוי מיינט עס אז מ'איז קאלט. ניין ניין ניין, איך בין קאלט. קיצור, איך בין קאלט. אויבן אין הימל איז דער רבונו של עולם, זיין שכינה איז אנטפלעקט. די מלאכים, די ישראל, אלץ ווייסט אז ס'איז דא א גאט. ס'איז נישט מ'גלייבט, ס'איז נישט מ'האט א מסורה אויף דעם, ס'איז נישט מ'איז מאמין. מ'שפירט, ס'איז! ס'איז נישט דא עפעס נישט ער. ס'איז נישט דא עפעס חוץ פון אים. ס'איז נישט דא קיין אבדזשעקט וואס איז אפגעטיילט פון אים. ער איז אלעס. ער, ס'איז נאר ער, און ווידער ער, און ווייטער ער, ס'איז גארנישט דא חוץ פון אים. פלוצלינג האט דער אייבערשטער באשאפן א ווייט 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 אוועק א וועלטעלע, וואס די וועלט, אונז פארשטייען מיר נישט פונקטליך ווי אזוי די בריאה איז, ווייל אונז זעמיר נישט קיין בורא, אבער דער אייבערשטער האט באשאפן אזא מושג פון א וועלט וואס איז גשמיות'דיג, ס'האט נישט קיין שייכות מיט אים, א וועלט, א גאנצע וועלט וואס די בריאה רעדט זיך איין אז ס'קען זיך האלטן פון זיך אליינס. ס'געשענט, און ס'ווערט אנגערופן טבע. ס'וואקסט, ס'גייט, די זון קומט, די זון, די זון רירט זיך, די לבנה קומט, ס'פארט א וועלט, ס'דרייט זיך א בריאה אן כביכול. נישט מען פילט אז ער איז דא, נישט אז מען שפירט אז ער איז דא, נישט אז מען גלייבט אז ער איז דא, אויף אזא מין אופן. דער רבונו של עולם האט געוואלט אז ניין, דער אייבערשטער האט געוואלט אז דא אויף דער וועלט זאל ער האבן דער זעלבע דירה בתחתונים כשם שיש לו בעליונים, ניין, די וועלט זאל מכיר זיין אז ער איז דא. ס'איז נישט דא עפעס אפגעטיילט פון אים, ס'איז נישט דא קיין טיש, און ס'איז נישט דא קיין בענקל, און ס'איז נישט דא קיין הויז, און ס'איז נישט דא קיין גראז, און ס'איז נישט דא קיין בוים, ס'איז אלעס ער. די בוים איז די אייבערשטער, די טיש איז די אייבערשטער, ס'איז אלץ בעצם ער, נאר וואס דען, די אייבערשטער האט געמאכט אז ער זאל זיך קענען באהאלטן אין א טיש, באהאלטן אין א בוים, ער איז מלובש, ס'איז א לבוש, זיך אנגעטון. אז איינער גייט אנגעטון מיט א גרויסע בעקיטשע מיט א ברייטע הוט און ער גייט אין די גאס, קייט נישט געב א קוק ווי א בעקיטשע גייט אין די גאס, wow געב א קוק די בעקיטשע שלעפט א הוט אויכעט, ניין, מ'זאגט א מענטש גייט אין די גאס אנגעטון מיט א בעקיטשע. די רבונו של עולם כביכול איז דא אין די גאנצע בריאה, אנגעטון אין א בוים, אנגעטון אין א טיש, אנגעטון אין א רעקל, אנגעטון אין א מענטש, עס איז אלץ אנגעטון, אבער בעצם די נקודה הפנימיות איז ווייטער ער אליינס. און דאס כביכול איז געווען די כביכול די תאווה פונעם אייבערשטן צו קענען קומען אויף די וועלט און האבן א דירה בתחתונים. גיימער זיך געבן א רוק ווייטער. גלייך אין אנהייב פון בריאת העולם, דא א פסוק ביי אדם הראשון פאר די חטא, ורוח אלוקים מתהלך בתוך הגן, די רבונו של עולם כביכול דרייט זיך אויף די וועלט, אלע זענען מכיר, די בריאה איז מכיר אז ער איז דא, דאס מיינט אזוי, בשעת בריאת העולם איז נישט געווען קיין גרויסע חילוק צווישן די וועלט דא אונטן מיט די וועלט אויבן, ס'איז טאקע געווען א עולם הגשמי, אבער מ'האט ממש געקענט מכיר זיין אז ער איז דא. פלוצלינג קומט אדם הראשון ער זינדיגט. ווי נאר אדם הראשון האט געזינדיגט איז די וועלט געווארן אומריין. ס'איז שוין נישט די זעלבע וועלט. ס'איז א וועלט מיט א חטא. ס'איז א וועלט מיט א חסרון. פון יעצט האט זיך אנגעהויבן א נייע סארט זאך. ס'איז אנגעהויבן די מושג אז די אייבערשטער כביכול, נישט קען מען נישט פארשטיין פונקטליך, אבער כביכול די אייבערשטער הייבט זיך אן מצמצם זיין אין די וועלט. צמצום, מ'קוקט אריין אין חסידישע ספרים זעט מען זייער אסאך די זאך, די אייבערשטער איז זיך מצמצם, מצמצם מיינט די וועלט אליינס איז שוין פון אויבן אויף זייער זייער נישט קיין שייכות מיט אים, מ'דארף באמת שוין זוכן אין די בריאה ווי ער איז, ס'איז געווארן, דאס ווערט אנגערופן ערבוב טוב ורע, אלעס פון אינדרויסן זעט אויס רע, עס גוט זוכן אינעווייניג עס צו טרעפן טוב. כ'גיי יעצט נישט מאריך זיין אין חטא אדם הראשון, לאמיר גלייך אריבער טאנצן צו חטא העגל. ס'איז למעשה געקומען א מעמד הר סיני, מעמד הר סיני זענען אונז אלע צוריק געווארן אזוי ווי אדם הראשון פארן חטא, אני אמרתי אלוקים אתם מפני עליון כי כולכם, ס'קומט אבער אביסל ווייטער אביסל שפעטער געשענט חטא העגל, און ביי חטא העגל איז ווייטער אראפגעקומען אויף די וועלט א מורא'דיגע טומאה, א מורא'דיגע. דיקע גשמיות'דיגע coating, אזא heavy heavy גשמיות, heavy marble איז אראפגעקומען אויף די וועלט פון גשמיות. דער רבונו של עולם כביכול קען זאגן ווייסט עטס וואס, עטס האלטס נישט ביי מיך דינען, עטס האלטס ביים גיין ביי אנדערע אנדערע געטשקעס, אנדערע זאכן, איך גיי אוועק פון דא. יא, אזוי ווי אונז האבן פריער גערעדט, וואס טוט א גאסט ווען ער איז זיין בעל באלעבאס, און בעל באס הייבט אן זאגן okay, ס'גייט דא איינשטיין אויף שבת נאך צוואנציג געסט, זאגסטו ווייסטו וואס איך פוץ מיך אפ צו א צווייטן פלאץ און דאס איז עס. וואס איז אבער אויב די גאסט וויל זייער שטארק זיין אין יענעם הויז, זאגט כאטש כמוני ברענג אריין וויפיל דו ווילסט, איך קען מיך מצמצם זיין, איך קען מיך לייגן אויף א זייט, איך וועל ווייטער זיין דא. דער רבונו של עולם זאגט איך בלייב דא אויף די וועלט, איך בלייב אויף די וועלט, ס'קען זיין אז מיין התגלות עט שוין נישט זיין אזוי ברייט ווי ס'איז געווען ביז יעצט, אבער איך גיי מיך יעצט מצמצם זיין. ווי אזוי גיי איך מיך מצמצם זיין? און דא בעט די אייבערשטער פון כלל ישראל טון עפעס אזא מין מאדנע זאך, מאכטס מיך א קליינע קעסטעלע, א פיצי קעסטל, הערסטו מיר וואס איינער וואס איז אביסל overweight קען שוין דארט נישט אריינפיטן, אמתים וחצי אורכו, אמה וחצי רחבו, אמה וחצי, נישט קיין גרויסע זאכן, און און, אה, ושכנתי בתוכם, איך וועל דארט אריינגיין. וואס? רבונו של עולם, הן השמים ושמי השמים לא יכלכלוך, רבונו של עולם דו ביסט די מקום ברוך הוא, די מושג פון מקום, די מושג פון פלאץ האסטו באשאפן, און דו כביכול גייסט אריינגיין דארטן, דאס איז די גדלות פון די בורא. רבי שמשון פינקוס זכר צדיק לברכה האט עס מסביר געווען אין זייער אינטערסאנטע וועג, הערטס אויס א מורא'דיגע שיינע געדאנק, רבותי הערטס אויס, ס'קומט יעצט א קנאק דא, הערטס אויס. ווען איך גיי דיך פארציילן צוויי מעשות אויף עוג מלך הבשן, צוויי מעשות אויף עוג מלך הבשן, צוויי מורא'דיגע powerful stories וואס עוג מלך הבשן האט געטון. מעשה א', הערסט דא א מדרש אז עוג מלך הבשן האט געכאפט א בארג, א ריזיגע בארג, נישט סתם, ער האט עס געגעבן א שלעפ ארויס פון פלאץ, ער האט עס געדרייט אויף זיין פינגער אזוי ווי א magician דרייט א טעלער, הערסט אים, ער האט געדרייט אזוי די בארג, און שפעטער געגעבן א כאפ די בארג, געגעבן א ווארף, פאו! ס'האט געטראסקעט אין אויסטראליע, ס'האט זיך צעבראכן און צעקראכט אויף 74 און 500 און א האלב טויזנט שטיקלעך, פחח! צעקראכט. ס'איז איין מעשה, וואס זאגסטו אויף עוג מלך הבשן? וואו! עוג מלך הבשן! מעשה number צוויי. ס'דא א מדרש, ס'איז נישט דוקא א מדרש, קיינער זאל נישט מורא האבן, איך געב א ביישפיל. ס'איז דא א מדרש אז עוג מלך הבשן האט זיך איין טאג אריינגעלייגט אין די לאך פון א נאדל, יא, דו ווייסט א נאדל האט א לאך? ער האט זיך דארטן אריינגעקוועטשט אזוי אין דעם לאך. זאגסט וואס? עוג מלך הבשן האט דאס געטון? יא, יא, פיין. צוויי מעשים אויף עוג מלך הבשן. איך וויל דיר פרעגן, ביי וועלכע מעשה זעסטו א גרעסערע גדלות אויף עוג מלך הבשן, די ערשטע אדער די צווייטע? קיינער וועט נישט זאגן די ערשטע, וואס הייסט? ער האט געווארפן א בארג! okay, פאר דעם איז ער עוג מלך הבשן, פאר דעם איז עס נישט מיך, עס איז עוג מלך הבשן. אבער אז עוג מלך הבשן זאל קענען טון ממש די פארקערטע פון וואס עוג מלך הבשן represent, דאס איז א מורא'דיגע גדלות, א מורא'דיגע גבורה. ווי איז די גרעסטע גדלות כביכול וואס די אייבערשטער האט אונז געקענט באווייזן? פרשת תרומה. דער רבונו של עולם זאגט, איך דער גרויסער באשעפער, אז איך וויל קען איך דאס אויך. איך קען מיך אריינפאקן אין א קליינעם אמתים וחצי אורכו, איך וועל דארטן זיין, ס'גוט, איך קען מצמצם זיין מיין שכינה דארט. פארוואס האט עס די אייבערשטער געטון? פארוואס? וועגן איין סיבה, ווייל דער רבונו של עולם וויל זיך נישט אפקערן פון אונז אידן. ער זאגט ס'איז מיר אזוי גוט ביי דיר אין קאר, קענסט אריינפאקן וויפיל נאך מענטשן דו ווילסט, איך בלייב דארטן אינעווייניג. זאגט רבי שמשון פינקוס, מידת החסד מיט מידת הגדולה פונעם אייבערשטן איז איין מידה. אונז זאגן מיר יעדן צופרי ביים דאווענען לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והוד, מען רעכנט אויס די ז' מידות. וועלכע איז חסד? גדולה. וואס זאגט רשי בפרשת ואתחנן אתה החלות להראות את עבדך את גדלך, זאגט רשי את מידת טובך, גוטסקייט, דאס איז די גדלות פונעם אייבערשטן, דער רבונו של עולם זאגט איך האב אזוי ליב מיין כלל ישראל, איך האב אזוי ליב די אידן, איך וויל אזוי זיי זאלן זוכה זיין צו קענען מאכן דירה בתחתונים, אז איך וועל מיך מצמצם זיין שכינותי אויף א אופן וואס עס לאזט זיך נישט זאגן, אלץ פאר די מידת טובך, פאר דעם גוטסקייט וואס איך וויל טון פארן אייבערשטן. איז דער רבונו של עולם, איז דער רבונו של עולם לא פחות ולא יותר, זאגט יעצט פאר כלל ישראל, ענקער עבודה נאך חטא העגל איז צוריק צו נעמען די גאנצע בריאה צו מיר. יעצט איך וויל, איך וויל, איך וויל צוגיין נאך א נקודה. דער משכן, וואס איז דער משכן? וואס הייסט דער אייבערשטער האט נאר גערוהט אין דעם משכן, ער האט נישט גערוהט ערגעץ אנדערש? דער אייבערשטער האט נאר גערוהט אין דעם משכן? ניין. די משכן איז געווען א סימבאל. א סמל, אזוי ווי א flag, א פאן, יא, יעדע פאן סימבאליזירט עפעס. די משכן סימבאליזירט ווי דער רבונו של עולם קען מצמצם זיין שכינותו. ס'איז נישט געווען א ענין אז אין די משכן זאל די שכינה רוען, ניין, די משכן האט געדארפט ווייזן פאר אונז אידן אז דער רבונו של עולם האט נישט קיין שום פראבלעם זיך אריינצולייגן ביי דיר אין דיין קליינעם לעבן, אין דיין גשמיות'דיגע לעבן, דארטן קען איך זיין. ועשו לי מקדש, מאכט זיך א, מאכטס מיר א מקדש, און דער מקדש וועט זיין א סימבאל אז ושכנתי בתוכם, אז איך קען רוען ביי ענק. נישט, אוודאי, דאס הייסט איך רו אין די משכן, אבער ווען די אידן וועלן זען וואס גייט פאר אין די משכן וועט מען פארשטיין אז איך קען רוען ביי יעדן איינעם אויכעט. ס'איז באקאנט די מדרש'ס משל פון היינטיגע פרשה. ס'איז געווען א קעניג וואס האט געהאט זיין טאכטער, וואס האט זיך אזוי משתעשע געווען מיט דעם טאכטער, האט זיך אזוי ארומגעטשאשקעט מיט דעם טאכטער, אך, זיין גאנצע לעבן איז געווען די איין איינציגע טאכטער וואס ער האט. ס'איז אבער געקומען די טאג וואס די טאכטער דארף חתונה האבן, נו, און זי גייט וואוינען מיט דעם איידעם אויף א ווייטע פלאץ. וואס האט זיך די קעניג געבעטן פון דעם טאכטער מיט דעם איידעם? ער זאגט, טוטס מיר א טובה, ס'איז מיר זייער שווער דאס אז עטס גייטס זיך צעשיידן, איך בעט ענק איין זאך, וואו עטס גייטס וואוינען, עשו לי קיטון, ואדור ביניכם, מאכטס מיר א קליינע צימערל וואו עטס וואוינטס, און איך וויל דארטן וואוינען צוזאמען מיט ענק. אזוי זאגט דער מדרש היינטיגע פרשה. איך וויל מ'זאל דערהערן וואס דער מדרש האט דא געזאגט. דער מדרש זאגט אזוי, געב א קוק, די טאכטער האט געוואוינט פריער אין א הויז וואס די גאנצע הויז איז געווען נאר די קעניג. יעדע ווינקעלע איז די קעניג, די קעניג, די קעניג, די קעניג, וואו דו דרייסט דיך, וואו דו גייסט, די פאלאץ, אלץ אטעמט קעניג, די משרתים, די יועצים, די שרים, די עבדים, אלץ רעדט פון די קעניג. זאגט די קעניג פאר דעם טאכטער, הער אויס, איך ווייס אז דו גייסט יעצט צו א ווייטן פלאץ וואו דיין הויז וועט נישט זיין נאר busy מיט די קעניג, וועסט זיך האבן דיין אייגענע לעבן, איך בעט אבער כאטש א צימערל לאז מיך איבער, לאז מיר כאטש איבער איין צימער, וואו אין דעם צימער דארטן בין איך. ס'הייסט אזוי, די קעניג איז שוין מוותר אז נישט אין די גאנצע הויז זאל מען רעדן פון אים, יא, אין די משל וואלט די קעניג געקענט זאגן פאר דעם טאכטער אזוי, עטס גייטס move ן פון מיר? פיין, איך וויל אז אין יעדן צימער ווי יעצט גייט זאל זיין גרויסע pictures פון מיך, ווי מען גייט, יעדן טאג זאל מען רעדן פון די קעניג, ניין, ווילסט וואוינען אין דיין פאלאץ, וואוין אין דיין פאלאץ, א צימערל, לאז כאטש איין צימער פאר מיר, א קליינע צימער, עשו לי קיטון, א קיטון איז א קליינע, א קליינע, א קיטון, יא, עשו לי קיטון, ואדור ביניכם. מאך מיר א קליינע זאך און לאמיך דארטן קענען וואוינען צווישן ענק. ווי עטס גייטס, אין וועלכע מצב עטס זענטס, ווי עטס וועטס נאך קומען, ווי עטס וועטס נאך גיין, זאל זיין דער קליינע צימערל וואס דארט דאס איז אוועקגעגעבן פאר די קעניג. יעצט הערטס אויס, זאגט די הייליגע שפת אמת, וויפיל סארטן נדבות האט מען געקענט ברענגען פאר די משכן? דרייצן מיני זאכן, זהב, כסף, נחושת, תכלת, ארגמן, דאס איז דרייצן מינע objects אין די וועלט וואס א מענטש איז ער גליסט צו דעם. פרעג א מענטש פארוואס ביסטו געקומען אויף די וועלט? כ'בין געקומען פאר זהב, פאר כסף, פאר נחושת, פאר גוטע זאכן. האט די אייבערשטער געזאגט נעם צאם אלע דרייצן זאכן. וואס איז מרמז די number דרייצן? אחד. אלץ גייט צו דעם אחד. נעם אלע חפצים פון די וועלט, אלע חלקים פון די וועלט, אלץ וואס איז דא, און אלעס זאל גיין צו אחד. אלעס זאל זיין צוריקצוברענגען דעם אחד אויף דער וועלט. אחד, אז דער אייבערשטער איז דא אויף דער וועלט און ס'איז בעצם יעדע זאך איז ער. ליידער גייט אדורך נאך יארן אין כלל ישראל און אידן זינדיגן שוין ווייטער. און וואס געשענט? וואס וואס טוט דער אייבערשטער אין אזא פאל? נעמט ער צו די בית, נעמט ער צו די משכן, קומט א חורבן בית ראשון, עס קומט א חורבן בית שני. וואס געשענט דעמאלטס אין די וועלט? עס ווערט נאך ווייניגער כביכול, כביכול ווייניגער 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 קדושה אויף די וועלט, און דא איז געבליבן, רבותי, דאס איז יעצט אונזערע יארן אין גלות, דער צמצום השכינה איז יעצט אויפן העכסטן וואס איז שייך, דער רבונו של עולם איז יעצט אויף די ממש קוים קוים וואס מען קען עפעס זען אפן, און דא איז יעצט געבליבן נאר אונזער עבודה, נאר אונזער עבודה, נאר כלל ישראל קען יעצט מגלה זיין שכינותו אויף די גאנצע וועלט. דאס מיינט אזוי, וועט איינער זאגן א מינוט, ס'איז נישטא קיין משכן, איז נישטא מער קיין השראת השכינה אויף די וועלט, די סימבאל איז שוין נישט דא. אונז האבן מיר פריער גערעדט אז די משכן איז א סימבאל, די סימבאל איז נישט דא, אבער די מושג אליינס אז יעדע איד איז א משכן פארן אייבערשטן, דאס גייט ווייטער אן. אוודאי זאגט דער שפת אמת, וכן תעשו, וואס זאגט רשי? לדורות, פאר אלע דורות גייט עס אן, די זאך וועט זיך קיינמאל נישט ענדיגן, דער מושג אז את אשר ידבנו לבו, אז א מענטש קען מיט זיין נדבת הלב, מיט זיין הארץ קען ער מאכן א משכן פארן אייבערשטן, דאס איז די זאך, נאר. איין זאך, אונז זעמיר שוין נישט זוכה צו קענען זען אין די פיזיקאלישע וועלט השראת השכינה. וואס איך בין מסביר איז אזוי, אמאל איז געווען א פלאץ, ס'איז געווען א פלאץ אין די וועלט, ס'האט געהייסן הר המוריה, און דארטן איז געשטאנען א בית המקדש, און אין די אמות וואס איז דארטן געווען, דארטן האט די שכינה גערוהט. די זאך איז יעצט נישט דא. אבער דער רוחניות'דיגער חלק פון השראת השכינה, דאס איז געבליבן ביז יעצט א גאנצע צייט. so וואס איז אונזער עבודה יעצט רבותי? וואס איז אונזער עבודה אין גלות? אונזער עבודה איז ווייטער צו נעמען דעם גאנצן וועלט און עס ווייטער צופירן צום אייבערשטן צו אחד, צו ווייזן אזוי ווי אונז האבן פריער מסביר געווען אחד מיינט נישט אז דער אייבערשטער איז איינער אליינס אויף די וועלט, אחד מיינט אז ס'איז נאר דא ער! ס'איז נישט דא עפעס חוץ פון אים, די וועלט איז נאר ער. הערטס אויס וואס די הייליגע שפת אמת זאגט, יעדן טאג דאווענען אונז דריי שמונה עשרה'ס, און ביי שמונה עשרה איז, לאמיר פארשטיין ווי די שמונה עשרה ארבעט, שמונה עשרה איז געטיילט אויף דריי חלקים, ס'איז דא די הודאה וואס מען דאנקט דעם אייבערשטן גלייך ווען מען הייבט אן, וואס מען פירט אריין, די, נישט נישט הודאה, די ברכות פון גדלות השם, אז די אייבערשטער איז גדול, גיבור ונורא, געוואלדיג. שפעטער דא פאר מען טרעט אויס איז דא די לעצטע פאר ברכות, איז דא וואס מען דאנקט דעם אייבערשטן, מודים אנחנו לך, הטוב שמך לנו להודות. נו, וואס איז די מיטן? וואס איז די main course? הא? וואס איז די עיקר, די עיקר פון שמונה עשרה? די בקשות וואס אונז בעט מיר. יא, וויפיל אזעלכע בקשות איז דא אין שמונה עשרה? צייל אויס, דרייצן בקשות. אתה חונן, השיבנו, סלח לנו, ראה נא, רפאנו, ברך עלינו, תקע בשופר, השיבה שופטינו ולמלשינים, על הצדיקים, לישנא עמירך. יא, עס אויסרעכענען איז דא דרייצן ברכות. זאגט די הייליגע שפת אמת, וואס אונז טוהן מיר דריי מאל א טאג איז, אונז נעמער אלע אונזערע בקשות, קוק, אין די דרייצן בקשות ליגט יעדע זאך וואס א מענטש דארף האבן. any זאך, any זאך במשך דיין 24 שעה ליגט אין איינע פון די דרייצן זאכן. אונז נעמען די אלע אונזערע זאכן פון די וועלט, אלעס וואס איז אונז נוגע אין אונזער טאג טעגליכע לעבן, און אונז לייגן מיר עס אריין אין דרייצן בקשות און דאס בעטן אונז ביים אייבערשטן דריי מאל א טאג. דאס איז די דרייצן נדבות וואס אונז געבן מיר פאר די משכן דריי מאל א טאג. אונז גיימער יעדע פאר שעה און אונז זאגן פארן אייבערשטן רבונו של עולם, אחד, אלע אונזערע בקשות, מיין רפואה, מיין געזונט, מיין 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 פרנסה, מיין שכל, מיין הצלחה אין יעדע זאך אין מיין לעבן האט צו טון מיט אחד, ס'איז אלץ בעצם די דרייצן זאכן, ס'הייסט אונז זעמער מודה און מתוודה יעדע פאר שעה, אונז געבן מיר אלעס צוריק צום אייבערשטן, רבונו של עולם, ס'איז נישט דא עפעס חוץ פון אחד, ס'איז נישט דא עפעס חוץ פון דיר אליינס. so בעצם אונזער וועלט יעצט, איך האב אמאל פארציילט די מעשה, דאכט זיך צוויי יאר צוריק זומער האבן אונז געהאט א שיעור האט מען פארציילט אזא ווערטל, האט מען אונז פארציילט אזא מעשה, ס'איז אמאל געווען א גוי, א גרויסע גביר איז אריינגעקומען אין א רעסטוראנט, געדענקט די מעשה פון די רעסטוראנט, א גוי קומט אריין אין רעסטוראנט, און זיצט א איד אין דעם רעסטוראנט, און דער איד ווייסט דאך רייכערט זיך א ציגערעטל, קוקט זיך אריין דארטן אין א כ'ווייס וואס, אין א ביכל, דער גוי האט פיינט געהאט אידן, ער מוז דאך אפטון דעם איד, געלט האט ער געהאט, ער געט זיך א זעץ אוועק לעבן דעם איד, און ער געט א רוף דארטן דעם waiter, ער זאגט אים, האלא waiter קום אהער דא, וויפיל מענטשן זיצן יעצט דא אין די רעסטוראנט? דער waiter קוקט זיך אום, איך ווייס בערך פופציג מענטשן, זאגט ער זייער גוט, טיילט פאר די גאנצע עולם drinks בחינם, פאר יעדן איינעם אויף מיין חשבון, חוץ פון דעם איד, דעם איד וועסטו גארנישט געבן. פששש, געוואלט אז די איד זאל פלאצן, בקיצור די עולם טרינקט און מען enjoy ט זיך, ווי נאר מען ענדיגט אלע גייען און געבן א שכוח פאר דעם גוי, פאר דעם גביר, און צווישן די אלע שכוח געבערס איז דער איד אויך, דער איד זאגט נאך שכוח, שכוח, קוקט אים אן די פערד איינער, וואס שכוח? וואס שכוח? האסט געזען איך האב דיך דווקא אפגעטון, איך האב געגעבן פאר יעדן איינעם צו טרינקען חוץ פון דיר? נו א איד נעבעך האט נישט קיין שכל, מארגן וועל איך אים ווייזן. צומארגנס דער דער גוי'אישע גביר קומט נאכאמאל, ער זעט דער איד זיצט שוין ווייטער דארטן, ער זאגט די waiter קום אהער דא, געב פאר דעם גאנצן עולם הערסטו מיר גאנצע פישעלעך אויף מיין חשבון, גוטע פיש מיט potatoes, געב זיי אויף מיין חשבון, נאר נישט דעם איד! העהעהע, געגעבן פאר יעדן איינעם, און די עולם עסט א מחיה, און פארשטייט זיך מ'גייט נישט זאגן שכוח, און דער איד זאגט שוין ווייטער שכוח, שכוח. די וואס שכוח די שכוח אין קאפ אריין שכוח, ער האט אים אזוי אויפגערעגט אז צומארגנס איז ער געקומען ער האט געטיילט פאר דעם עולם steak, יעדע איינער האט באקומען הערסטו מיר א גאנצע קי, און נאר נישט דער איד, און אלע זאגן שכוח און דער איד זאגט אויך שכוח, און די גוי כאפט די איד ער שאקלט אים אויס דו צודרייטער דו זעסט נישט ווי איך טוה דיך אפ נאכאמאל און נאכאמאל, וואס זאגסטו מיר שכוח? זאגט איך ווייס נישט ווי דו ווייסט, איך בין דער באלעבאס פון דעם רעסטוראנט. בקיצור די מעשה איז זייער א זיסע מעשה אבער איך מיין אז דאס איז ממש נוגע צו וואס אונז האבן יעצט גערעדט. דו ווייסט ווער ס'זעהט זיך די ווייניגסטע ארויס יעצט אין דעם וועלט? די באלעבאס פון די וועלט. דער באלעבאס פון די וועלט שטייט אויפן זייט, א גאנצע וועלט גייט אקעגן אים, א גאנצע וועלט זוכט צו טון אלעס נישט פון אים, און מען כאפט נישט אז ער איז דא דער באלעבאס. וואס גייט געשען ווען משיח העט קומען? אדער בעסער געפרעגט, אויף וואס ווארטן אונז ס'זאל געשען? ס'זאל צוריקקומען דער טאג וואס ס'זאל נישט זיין קיין שום פירוד צווישן עפעס מיטן אייבערשטן, אונז זאל מען קענען זען ווי אין יעדע חלק פון די בריאה ליגט די אייבערשטער, ביום ההוא יהיה, וואס וועט זיין יענע טאג? נישט די אייבערשטער וועט זיין איינס, ניין, ס'וועט נאר זיין אייבערשטער, דאס איז א יסוד וואס שטייט אין אלע תלמידי בעל שם, ס'וועט נישט זיין עפעס חוץ פון אים, ס'איז נאר ער, אונז זאל מיר קענען מכיר זיין, נישט מיט רעדן פון דעם אייבערשטן אזוי ווי עפעס וואס אונז האבן מקבל געווען, אונז זאל מיר מרגיש זיין אייבערשטער, מיט פילן אייבערשטער, מיט זען אייבערשטער, ווען א איד איז אריינגעקומען אין בית המקדש האט נישט געדארפט מסביר זיין, ער האט געפילט! זיי מסביר פאר א מענטש אז ס'איז טאג, זיי מסביר פאר א מענטש אז ס'איז נאכט, זיי מסביר פאר א מענטש אז ס'איז קאלט, זיי מסביר פאר א מענטש אז ס'איז נאס, אז ס'איז פייכט יעצט, ס'איז! די זעלבע זאך איז דא אויכעט. מענטשן וועלן פילן, יעדער מענטש וועט מרגיש זיין אז דער רבונו של עולם איז דא אין זיין לעבן א גאנצע צייט. איז רבותי, וואס איז אונזער עבודה אין גלות? אונזער עבודה אין גלות איז צו ברענגען גאולה. וויאזוי ברענגען מיר אונז גאולה? וואס מער אונז זעמיר מגלה דעם אייבערשטן אין יעדע פרט פון אונזער לעבן. וואס מער דו ביסט מגלה דעם אייבערשטן אין יעדע פרט פונעם לעבן, אזויפיל ברענגסטו א דירה בתחתונים, דאס מיינט דער גרויסע באשעפער וואס ווען משיח העט קומען עט זיין כי בחר ה' לציון ובא למושב לו, ס'עט זיין נאר זיין פלאץ, דערווייל איז עס אונזער ארבעט אים מגלה צו זיין נאך א טראפ און נאך א טראפ, אין יעדע טריט פון אונזער לעבן זעמיר אונז מגלה דעם אייבערשטן נאך און נאך. און איך וויל רבותי לאמיר זיך אפשטעלן א מינוט און טראכטן וואס דאס מיינט. שטעל דיך פאר א באלעבאס האט א גרויסן בנין און ס'וואוינען אפאר tenants, ער האט א own ט א בנין און האט אפאר tenants וואס וואוינען דארט ביי אים. ויהי היום איין טאג די באלעבאס איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן עפעס כ'ווייס דארטן care נעמען פון די garbage, די tenants לא פחות ולא יותר שליסן צו די טיר די front טיר און זאגט האלא בלייב אינדרויסן דו קענסט נישט אריינגיין. זאגט חברה לאזטס מיך אריין, נישט דא, מ'קען נישט אריין גיין ערגעץ, לאזטס מיך אריין, נישט דא, נישט דא. גייט אריבער איין טאג, צוויי טאג, דער באלעבאס פון דעם הויז דרייט זיך אליינס אין די גאס, פלוצלינג הייבט אן רעגענען, ס'הייבט אן גיסן א גאס רעגן, און דער באלעבאס קלאפט, ער זאגט חברה איך בין נישט מוותר אויף די גאנצע הויז, געטס מיר א קליינע צימערל ערגעץ, ס'רעגנט אינדרויסן, לאזטס מיך אריין ערגעץ. ווי אכזריות'דיג דארפן די tenants זיין צו נעמען דעם אייגענעם באלעבאס וואס האט געבויט דעם הויז און זיי וואוינען אינעווייניג א דאנק אים, און נישט לאזן דעם באלעבאס כאטשיג צו האבן זיין קליינער צימערל. דו האסט א באלעבאס וואס בעט איך וויל קומען וואוינען ביי דיר, און איך בין דא דער באלעבאס. איין זאך איז זיכער, דער באלעבאס גייט זיך איין טאג צוריק אריינזען אין דעם הויז. דער tenant וואס האט שכל עפנט גלייך די טיר, ער זאגט באלעבאס טייערער קום אריין. קום אריין נעם איבער מיין גאנצע הויז נישט קיין צימערל, נעם איבער די גאנצע הויז קענסטו איבערנעמען. רבותי די זאך דארף מען זיך איבערחזר'ן נאכאמאל און נאכאמאל, יסוד בריאת העולם איז די אייבערשטער האט באשאפן א וועלט אז ער זאל האבן א דירה בתחתונים, ער וויל קענען וואוינען טאקע דא בתחתונים און אונזער עבודה איז אים צו מאכן דעם דירה. און דערווייל וואס אבער געשענט אין די וועלט? מען ווערט פארזינקען אין גשמיות, מען ווערט פארזינקען אין אנדערע זאכן, און מען כאפט זיך נישט די נקודה, מען כאפט זיך נישט די זאך וואס דאס מיינט. איך וועל מסביר זיין מיט א שיינע משל, איך וועל זאגן אזוי, יעדער איינער וואס איז א חסיד פון א רעבין זאל זיך יעצט מצייר זיין דעם בילד וואס איך זאג יעצט. דער רבי גרייט זיך צו פארן זיין אויף א שבת אדער אויף אפאר טעג אין א אנדערע לאנד, אין א ווייטע פלאץ. שוין, דארף מען זיך גרייטן אזא נסיעה. so ויהי היום די הויפט עסקנים פונעם קודש פנימה, פונעם רבינ'ס, יא, פארן אריבער צו יענעם פלאץ, און מען דרייט זיך, מען שפאצירט דארטן פאר פיר פינף טעג, אביסל צו דערשמעקן די פלאץ, ווי די רבי'ס אכסניא וועט זיין, ווי וועט מען דאווענען שבת, ווי וועט זיין די טישן, ווי וועט מען קענען אויפנעמען דעם עולם. נו, זיצן מענטשן אין יענע לאנד און זעען פלוצלינג אז די גרעסטע נאנטסטע מענטשן פון דעם רעבן דרייען זיך ביי זיי אין לאנד. גלייך איינער רופט זיך צום צווייטן, אה, איך זעה שוין, די חברה האבן זיך אפגעהאקט פון דעם רעבן. פארוואס פארוואס זיי האבן געמופט אהער, הא? זיי וואוינען שוין דא, געדער, אפגעהאקט פון דעם רעבן, זיי האבן נישט קיין שייכות מיט אים, הא? זיי זוכן זיך דא מסתמא א דירה, דא גייען זיי וואוינען, אפגעהאקט. וועט א צווייטער זאגן, דו טיפש איינער, נישט פאר דעם זענען זיי דא געקומען, זיי זענען דא געקומען אין דעם פלאץ צו מאכן זיכער אז אין אפאר וואכן ארום ווען די מסע המלכות הייבט זיך אן, ווען די מסע הקודש הייבט זיך אן זאל די רבי האבן א גוטע דירה דא, און עס זאל זיין א גוטע בית מדרש צו דאווענען, און עס זאל זיין א פלאץ פאר די טישן, ניין ניין, דו זעסט ווי זיי זיך דא דרייען? זיי דרייען זיך דא צו קענען מאכן זיכער אז די רבי קומט אן זאל זיין וואו צו קומען. אונזער תכלית אויף דער וועלט איז צו קענען ברענגען די גאולה שלימה, אז דער משכן מיט דער בית המקדש זאל צוריק קומען. אונזער תכלית איז צו אנצוגרייטן דעם דירה פארן אייבערשטן. און דערווייל ליידער, דער מענטש פארגעסט, ער קומט דא און ער האקט זיך אפ און ער הייבט זיך אן זוכן א דירה פאר זיך אליינס. ער איז פארנומען ווי קען איך מיך לעבן באקוועם, ווי קען איך מיך לעבן ווייסט איך, און דער אייבערשטער וועט שוין זען ווי מען קען אים ערגעץ אריינרוקן אין לעבן. דו ביסט דא אויף א תפקיד אז ס'זאל קומען דער טאג און דער רבי זאל קענען דא אנקומען און פירן טיש, דאס איז די גאנצע תפקיד, די תפקיד איז אז באלד אט אט דארף שוין קומען די גאולה העתידה, און אונז זעמיר אין די לעצטע מינוטן פון גלות, אונז דארף מען מאכן וואס מער גילוי אלוקות ווי מען קען, אין יעדע טריט פון אונזער לעבן אריינברענגען דעם אייבערשטן אין דעם טריט, מ'דארף שוין באלד מער מסביר זיין בפרטיות וואס איך מיין מיט אריינברענגען דעם אייבערשטן, אבער קודם כל לאמיר פארשטיין דעם קאנצעפט, דאס איז אונזער עבודה, דער רבונו של עולם וויל א דירה בתחתונים און ער ווארט אז דו זאלסט אוועקגעבן דיין דירה פאר אים. קענסט זיך פארשטעלן דו זיצט ביי דיר אינדערהיים און באקומסט א טעלעפאן call פון איינער פון די גרעסטע גבאים, פון איינער פון די גרעסטע רעבעס אין די וועלט, יא דער רבי קלערט צו קומען, ער האט געהערט אז דיין דירה איז גוט, אפשר קען מען איבערנעמען דיין דירה. יעצט אויב ביסטו משוגע פאר דעם רעבן, און דו ביסט א חסיד פון, זאגסטו וואס די דירה? נעמטס איבער אלעס! נעם איבער מיינע צימערן, איך דארף נישט נאר עפעס א צימערל פאר א רעבן, די גאנצע זאך! הגם א רבי וואס קומט חסידים מאכט א חורבן, יא, פארציילט א מעשה, ס'איז אמאל געווען א א רבי איז אנגעקומען מיט חסידים אין איינע פון די שטעטלעך, א מעשה אינדערהיים געווען, בקיצור, ער קומט אן דארט און האט איבערגענומען די אכסניא, קענסט זיך פארשטעלן ווי ס'זעהט אויס א רבי קומט אריין אין אכסניא, אוי וויי ווי ס'האט אויסגעזען דאנערשטאג האט עס אויסגעזען ווי א עירפארט, אלע חסידים קומען מיט די פעקלעך מיט די זעקלעך און דער קומט מיט דאס, חסידים זענען איינגעשטאנען אויבן אונטן א גאנצע צייט ווען חסידים אריינגעקומען ארויסגעקומען אונטן אויפן די הויף איז געווען דארט אן אכסניא ווי די עולם האט געגעסן געטרינקן סעודת שבת א שאטער, מ'איז איינגעשטאנען ביינאכט ביים טיש, וואס רעדסטו מ'האט זיך געהארגעט געשטופט די chandeliers זענען געפאלן די ווענט האבן זיך פלוצלינג אויסגעצויגן די פענסטערס פלוצלינג האבן זיך נישט געטראפן, ס'האט אויסגעזען אזוי ווי ס'דארף אויסזען. פיין דער רבי פארט אוועק פון דארטן זונטאג אינדערפרי. פאר ער פארט אוועק האט דער בעל אכסניא געזאגט פארן רעבן אז ער האט דא א עלטערע מאמע, זי איז נישט אזוי ביי זיך, זי איז נישט אזוי ביי די כלים, זי האט מורא'דיג הנאה געהאט פון דעם רעבנ'ס באזוך, זי וואלט געבעטן אויב דער רבי קען אריינקומען דארטן אין צימער איר באזוכן, זי וויל ווינטשן דעם רעבן, אוודאי אוודאי זאגט דער רבי sure אוודאי קומט אריין, אה! זאגט ער, אוי האט איר זוכה געווען צו אזא קינד, א בעל אכסניא, נו אדרבה א עלטערע פרוי זאל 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 זאלט איר מיר געבן א ברכה, זאגט ער, איך ווינטש דעם רעבן אז אויפן אנדערן שבת זאל דער רבי פירן טיש אין רוים. זאגט ער, ווי? זאגט ער, אין רוים, איר האט נישט געהערט פון רוים? רוים! איך ווינטש דעם רעבן אז דעם אנדערן שבת זאל דער רבי איינשטיין אין רוים. זאגט ער, וואס איז אין רוים? זאגט ער, ווייס נישט, איך געדענק פון צענערענע אין פרשת תולדות, דארטן שטייט אז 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 ארץ ישראל איז היינט חרוב און רוים איז גרויס, אזוי זאגט דארטן רשי, זאגט דארטן רשי אז ווען רוים וועט חרוב ווערן, עט משיח גלייך קומען, so איך בעט אייך, ביטע פארט קיין רוים אויף נעקסטע וואך, דער חורבן וואס דער רבי האט דא אנגעמאכט דעם שבת, ס'איז זיכער אז ס'לוינט זיך, משיח וועט זיכער קומען. בקיצור, איז אזוי, אז אונז טראכט מען אריין אין דעם נקודה, דער רבי בעט זיך ער וויל סך הכל באקומען איין צימערל ביי דיר אין די דירה, זיי נישט קיין נאר, געב אים אוועק מער ווי א צימער, געב אים אוועק די dining room מיט די kitchen מיט די א, געב אים אלעס אוועק, זאל ער אלעס האבן, זאל ער אלעס האבן. דאס איז אונזער עבודה אויף דער וועלט, דער אייבערשטער זאגט איך וויל האבן א דירה ביי דיר, איך וויל האבן א דירה ביי דיר אין הארץ, און דער מענטש האט די כוחות צו קענען געבן פארן אייבערשטן וואס מער. וואס מער ווי די מענטש לאזט מער אריין דעם אייבערשטן אין זיין טאג טעגליכע לעבן, האט ער מער געמאכט א דירה, פארברייטערט דעם דירה פארן אייבערשטן. ווי אזוי פארברייטערט מען דירה פארן אייבערשטן? אין יעדע גשמיות'דיגע זאך ברענגסטו אריין דעם אייבערשטן אין דעם זאך ביז דו כביכול שפירסט אים, נישט אויף א אופן אז דו גלייבסט, דו שפירסט אים ממש. כ'וועל מסביר זיין. אלע ווייסן דא פסוק ואני קרבת אלקים לי טוב. יא, קרבת אלקים. שטעל דיך פאר דו קומסט אריין צו א חבר דיינע אין דירה, יא, וואס כאפט מען שמועסט מיט אים, און יענער איז דעמאלטס אויפן טעלעפאן, יא, האלא, יא, יא, און דו דערווייל קומסט אריין, זאגסט, ווארט, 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 איך דארף ענדיגן רעדן דא, יא, אהא, שיין, זייער גוט, שוין ענדיגט רעדן אויפן טעלעפאן, okay, אונז וועלן רעדן, זיי געבענטשט, bye bye, יא. שוין דו פרעגסט אים, זאג מיט וועם האסטו גערעדט? אה, איך האב גערעדט מיט א קרוב מיינע. אה, אזוי, מיט א נאנטער, זייער גוט. וואו וואוינט ער? איז דו ביסט יעצט דא אין בארא פארק מיט אים? ער זאגט ער וואוינט אין ארץ ישראל. פרעגסט מיך, כ'פארשטיי נישט. דו זאגסט אז דו האסט גערעדט מיט איינער וואס איז נאנט, און דו ביסט אין בארא פארק און ער אין ארץ ישראל, דו ווייסט ווי ווייט דאס איז? ס'איז נישט נארמאל ווייט! וואס זאגסטו מיר נאנט? און וואס איז די תירוץ? נאנט קען מיינען נאנטן פלאץ. אבער ווען ער האט געזאגט איך האב יעצט גערעדט מיט מיינס א נאנטע, וואס נאך קען מיינען נאנט? נאנט קען מיינען נאנטע משפחה, ער איז זיין ברודער. א cousin, א שוואגער אזא זאך, און נאנט קען מיינען די די העכסטע נאנטקייט וואס קען זיין, ער איז נאנט צו מיין הארץ, יענער איז מיינס א נאנטע חבר, אונז פארשטיי מיר זיך גוט, איך פיל אים, איך שפיר אים, איך מיט אים זעמיר נאנט. רבותי איך מוז באמערקן א נקודה וואס איך האב יעצט געזאגט דא. דו ווייסט אז די ווייטסטע זאך פון נאנטקייט איז צוויי נאנטע מענטשן וואס שטייען איינער לעבן צווייטן? איך וועל מסביר זיין. קוק, צוויי זאכן זענען נאנט, יא? לייגסט צוויי זאכן איינס לעבן צווייטן זענען ביידע זייער נאנט. דו ווייסט אז דאס איז נאר נאנט אין פלאץ. צוויי מענטשן קענען זיצן אויף א באס צוזאמען, אין א צוקוועטשטן באס, און ביידע קוועטשן זיך אריין איינער אין צווייטן, ממש מען רירט אן איינער דעם אנדערן אינגאנצן, און דו ביסט אזוי ווייט פון יענעם, פארוואס? ווייל דו קענסט אים נישט, ער קען דיך נישט, וואס דו האלטסט האלט ער פארקערט, דו ביסט א איד ער איז א גוי, דו, איך מיין, עס איז ממש נישט קיין שייכות איינער מיטן צווייטן. ס'הייסט אין physical וועלט זענט עטס די נענטסטע וואס איז שייך, אין דעמאגראפישקייט זענט עטס די נענטסטע, אבער עטס זענטס בעצם די ווייטסטע. אמאל קען מען זיין ווייט איך ווייס נישט ווי, שפעט דא קרובי משפחה, יא קרוב משפחה קען זיין זייער נאנט קען זיין זייער ווייט אויכעט, ווייס איך יעצט איז דאך געווען די מ'האט יעצט אנטפלעקט די חכם דארט וואס האט זיך וואס איז געווארן א קרוב מיט יעדן משפחה יא האט זיך איינער יעצט געווארן א cousin מיט 25 אידישע משפחות יעדן טאג איז ער געגאנגען ווערן א קרוב מיט א צווייטן משפחה מ'האט אים יעצט געכאפט אז ס'איז לא היה ולא נברא די גאנצע מעשה הייבט זיך נישט אן זאגט מיר איינער געב א קוק די ווייסט וואס די ווייטאג פון די מעשה? די ווייטאג פון די מעשה איז, איך ווארט שוין ביי מיר זאל עס געשען, איינער פון מיינע קרובים זאל זיך מודיע זיין אז עס איז נישט קיין עכטע קרוב, ס'געשענט נישט, אלע בלייבן מיינע קרובים. חס ושלום. וואס כ'מיין צו זאגן איז, דא א מושג פון קרוב משפחה. פיין, קרוב משפחה איז זייער זייער נאנט, אמאל איז זייער נאנט אין דעה אויכעט, און בעצה אחת. שפעטער דא די נאנטקייט וואס איך שפיר יענעם. עס פרעגן איינעם אויף א נאנטע חבר, זאגן וואס שפירסטו לגבי אים? יענער קען זיך צעוויינען אינמיטן. עס איז רגש, עס איז emotion, עס איז נישט עפעס וואס ער, איך ווייס נישט ווי נאנט איך בין, איך בין מיט אים אינגאנצן, עס איז לבי עמו, און אויב יענעם גייט נישט גוט, אוי ס'גייט מיך אויס פאר אים, פארוואס? ווייל איך בין אזוי נאנט, איך בין אזוי נאנט. אונז דארפן פארשטיין וואס מיינט קרבת אלוקים. איז די אייבערשטער זאגט אזוי, קודם כל בין איך נאנט פיזיש, ווייל דער רבונו של עולם איז מלא כל הארץ כבודו, און די אייבערשטער געפינט זיך אין יעדן פלאץ, און איך בין ממש נאנט מיט דיר. אבער דאס איז נאכנישט די ריכטיגע נאנטקייט. ס'איז דא א נאנטקייט פון א משפחה, יא, אונז זעמיר משפחה כביכול מיטן אייבערשטן אויך, בנים אתם לה' אלקיכם, אונז זעמיר זיינע קינדער, אבער די אייבערשטער זאגט ס'איז דא א דריטע חלק פון נאנטקייט וואס דאס דאס דארפסטו ארבעטן אויף זיך. ס'איז דא די נאנטקייט וואס דו ביסט מכיר אין מיר, דו ביסט מיך מרגיש, דו האסט די הרגשה, דו זעסט א איד וואס שטייט אינמיטן נשמת און ער צעוויינט זיך פארן אייבערשטן, וואס וויינט ער? ס'איז אים נישט גוט גייסטו אים ברענגען א tissue? ניין ער קען דיך עס נישט, ער קען דיך עס נישט מסביר זיין, ס'איז הרגשה, ס'איז הרגשה, איך שפיר, איך שפיר דביקות בהשם, א מענטש קען אמאל אנקומען צו עפעס א מצב, ער דאווענט א גוטע דאווענען, אדער ער לערנט א בלאט גמרא און ער הייבט אן עפעס מרגיש זיין א הרגשה, ער קען עס נישט, זיי מסביר וואס איז די נאנטקייט, איך קען עס נישט מסביר זיין, ס'איז נאנט, ס'איז נאנט, ס'איז נאנט. רבותי דאס איז דירה בתחתונים, און א מענטש קען דאס טון אויף יעדע ריק אין זיין לעבן, א מענטש קען עסן און זיין נאנט צום אייבערשטן, קענסט זיך פארשטעלן א מענטש קען זיצן און עסן א סענדוויטש, אריין בייסן אין דעם סענדוויטש און enjoy ען און אוועק גיין הא ס'איז געווען פיין, און אין די זעלבע צייט האט ער געקענט נעמען דעם זעלבן סענדוויטש און עסן, און מאכן א ערליכע ברכה פארדעם, און א ערליכע ברכה נאכדעם, און מברר זיין אויף די כשרות פון דעם סענדוויטש, און עס עסן ווי א איד, און ער האט געמאכט א דירה בתחתונים אין דעם סענדוויטש. ער האט זיך אריינגעלייגט אין בעט ביינאכט שלאפן, ער האט געליינט קרישמע פארדעם, ער האט אינזינען געהאט איין סעקונדע כאטש כאטש א עפעס געבן אז אז איך לייג מיך שלאפן ס'דא א דין וחשבון, האט ער געמאכט א דירה בתחתונים אין בעט. א מענטש קען מאכן א דירה בתחתונים ווען ער גייט אין די גאס, ווען ער שמועסט מיט מענטשן. לייג אריין דעם אייבערשטן אין דיין לעבן, דו שמועסט מיט מענטשן רעד פונעם אייבערשטן. און שוין אפגערעדט ווען ס'קומט צו תורה, ווען ס'קומט צו תפילה, ווען ס'קומט צו גמילות חסד, מ'קען אריינלייגן דעם אייבערשטן אין יעדן ריר. כ'האב אמאל געהערט א איד האט מיר געזאגט זייער א גוטע זאך. וויפיל קאסט א גלעזל קאווע? א גלעזל וויפיל קאסט עס? וויפיל קאסט א קאווע? so ס'ווענדט זיך, אז דו קומסט אריין א בית מדרש דארף עס גארנישט קאסטן, יא? ס'איז בחינם, פיין. קומסט אין א געשעפט וויפיל קאסט די קאווע? אה, ס'קאסט שוין א דאלער צוויי. דו קומסט אריין א טייערערע געשעפט קאסט עס שוין מער. שפעטער די זעלבע קאווע אז דו פארסט אין א gas station, וויפיל קאסט עס? וואו! קען קאסטן אכט מאל די פרייז. און אויב דו קומסט אן איך ווייס אין א airport, אה! די זעלבע קאווע! די זעלבע קאווע קען דיך קאסטן אזוי ביליג, און די זעלבע קאווע קען דיר קאסטן אזוי טייער. האט מיר א איד געזאגט, ס'איז די זעלבע עסן, ס'איז די זעלבע טרינקען, ס'איז די זעלבע זאך. טוסט עס ווי א איד, קאסט דיך עס אזוי ביליג. קאסט דיך עס גארנישט, פארקערט, האסט דאך באקומען שכר אויפן עסן, האסט באקומען שכר אויפן טרינקען, האסט באקומען שכר אויפן שלאפן, יעדער, האסט געשמועסט מיט א מענטש, האסט געשמועסט מיט א מענטש, האסט אינמיטן זינען געהאט, לאמיך מאכן דעם מענטש פילן גוט, יא א גוט ווארט, אן קיין סטראשען, אן קיין זויערקייט, אן אים אריין פליקן, ווי ביסטו געווען, ווי ביסטו געקומען, היתכן דו מיט דיין זיידע גלייבן אין דעם רעבן, געב אים א גוטע הרגשה, געב אים א גוטע געפיל, האט דיך דער שמועס גארנישט געקאסט, נישט אז ס'האט דיך גארנישט געקאסט, ס'וועט נאך קאסטן אויבן אין הימל פאר דיר, מ'וועט דיך געבן שכר אויף דעם. און א מענטש קען טון די זעלבע פעולות אן מאכן א דירה בתחתונים, אן אריינברענגען דעם אייבערשטן אין דעם, און ס'קען אים קאסטן זייער אסאך, היתכן דאס איז געטון? ס'איז נישט דיין וועלט, די וועלט איז נישט באשאפן געווארן פאר דעם, די וועלט איז באשאפן געווארן זאלסט מאכן א דירה בתחתונים. דער דובנער מגיד האט געזאגט א מורא'דיגע משל רבותי, דאס איז ממש דאס איז די שיעור וואס אונז רעדן יעצט. דער דובנער מגיד האט געזאגט אזוי, ס'איז געווען אמאל א גביריש קינד, א קינד, ווייסטו, די טאטע איז געווען א מולטי מיליאנער, נו, קענסטו פארשטיין ווי אזוי די בערזל פון דעם קינד זעהט אויס? ער האט א בערזל אין טאש. ס'איז א פולע בערזל, דו הייבסט אויף דארפסטו מאכן exercise פאר דעם צו קענען האלטן אזא בערזל אין די האנט, ס'איז פול! יעצט נישט נאר די בערזל איז פול, נאר די בערזל אליינס איז א הערליכע בערזל. ס'איז נישט סתם קיין בערזל, ס'איז געמאכט פון אזא טייערע טייערע פעל, אזא ווייסט דאך אזא רעבישן בערזל, ווייסט דאך אזוי אזא רעבישן טלית, א שיינע בערזל אבער נאך שענער. די אינגל קומט יעדן טאג אין חדר, און פארשטייט זיך ער דארף ווייזן פאר יעדן איינעם וואס ער האט, די ערשטע זאך לייגט ער ארויף דעם בערזל אויפן טיש, זאל יעדער איינער קראכן, פלאצן, שיסן, זען דעם בערזל, וכך הוה. דארטן זיצט עפעס א ארעמע קינד, און ער זעט דער בערזל, און ער איז מקנא, ער איז jealous, קען איך נישט האבן אזא בערזל? ער גייט אהיים, טאטי, איך care נישט וואס, אונז הייבן אן אוועקלייגן געלט פון היינט און ווייטער, מיר גייען שפארן דאלער נאך דאלער, איך קויף מיך אזא בערזל! ויהי היום, ס'איז אריבער דריי יאר פון די מעשה, און דער יונגל האט געהאט די געלט און ער האט געקויפט דעם טייערן בערזל, ער קומט אריין אין חדר און גיבט א לייג אראפ דעם בערזל אויפן טיש, ווי נאר האט ער אראפגעלייגט דעם בערזל אויפן טיש, אלע שיסן אויס פאר געלעכטער. זאגט ער, וואס? גיי צו קוק וואס איך האב! און ער האט שוין געווארט אז דער גביריש קינד זאל פלאצן, און דער גביריש קינד האט געפלאצט פאר געלעכטער. ער קומט שפעטער און זאגט, מ'קען עס נישט פארשטיין! איך האב די זעלבע בערזל פון דיר! זאגט ער, דו נאר איינער, דו מיינסט ס'איז נאר די בערזל? העהעהע, לאמיך זען וואס טוט זיך אין די בערזל. ליידיג! שוין, האסט די בערזל! מורא'דיג! אבער אויב ס'איז ליידיג אינעווייניג, וואס האסטו פון די גאנצע בערזל? האט דער דובנער מגיד מסביר געווען דאס אונז האבן יעצט גערעדט, די אייבערשטער האט באשאפן די גוף פון די מענטש, דער גוף איז א טייערע בערזל. דו טראכסט אריין די פלא וויאזוי דער גוף ארבעט, די בלוטן מיט די נירן, מיט די לעבער, מיט די הארץ, מיט די מח, אה, ס'לאזט זיך נישט זאגן. דאס איז אלץ א בערזל צו מאכן א דירה פארן אייבערשטן אינעם הארץ, אז דער אייבערשטער זאל קענען ביי דיר וואוינען. גייט א מענטש די גאנצע הונדערט יאר און ער איז נאר משקיע אין די בערזל, ער איז נאר משקיע די בערזל זאל זיין גוט, באקוועם זיין, זיין געזונט, זיין באקוועם, עסן גוט, שלאפן גוט, אלעס האבן, געלט, אלעס נאר פאר דעם. ער ענדיגט 120 יאר אויף די וועלט, זעט ער אויס אזוי ווי יענע אינגל וואס האט זיך שטארק אויפגעמוטשעט און באקומען דעם בערזל, אבער קיינער וואוינט נישט דארט, ס'איז ליידיג, קיינער וואוינט נישט דארטן. דאס איז די נקודה וואס אונז האבן יעצט גערעדט, א מענטש דארף קענען מאכן א דירה בתחתונים ווי ער גייט און ווי ער קומט זאל מען קענען זען שם שמים. איך האב געזען א אינטערעסאנטע מעשה, ר' ברוך בער, דער באקאנטע קאמעניצער ראש ישיבה, דער הייליגער ר' ברוך בער זכר צדיק לברכה, איז געקומען קיין אמעריקע יארן צוריק צו שאפן געלט פאר די ישיבה, איז ער געווען אין ניו יארק, ער איז געקומען קיין ניו יארק האט מען אים געמאכט א ריזיגן קבלת פנים אז די mayor פון ניו יארק איז געקומען צו דעם קבלת פנים, איך ווייס נישט ווער דעמאלטס געווען די mayor, אבער א גוי. בקיצור, דער mayor איז אזוי נתפעל געווארן פון אים, אז אינמיטן האט ער זיך מער אויפגעשטעלט און האט אים געגעבן די שליסל, ס'איז דא אזא שליסל, אזא שליסל פון ניו יארק, ווייסט דא איז א שליסל וואס נאר די mayor האט, איך ווייס נישט וועלכע טיר דאס עפנט, אבער ס'איז כאילו אזא מין סימבאל אז איך האב די טיר, די טויערן פון ניו יארק ליגט ביי מיר, איך קען עפענען און צושליסן, איך ווייס נישט פונקטליך ווי ער עפנט, ווי ער שליסט צו, אבער בקיצור האט דעם שליסל, און ער האט דעם שליסל געגעבן פאר ר' ברוך בער, און ער האט געזאגט אין ענגליש, דער mayor האט געזאגט אז דער ראביי דא, ער איז די גרעסטע אפפרעג פאר דארווין. ווער איז דארווין? דארווין איז דער חכם עתיק וואס איז אויפגעקומען אז אונז שטאמען פון די monkeys, אז אונז שטאמען פון די קופים. זאגט ער, דו קוקסט אים אן, דער גאנצע מהות פון דער ראביי שרייעט ארויס אז א גאט האט אונז באשאפן. דאס קען נישט א monkey פאבריצירן. קוק אויף ר' ברוך בער, קוק אים אן זיין הייליגע לעכטיגע צורה, קוק ווי ער זעט אויס. דאס איז א געטליכע זאך, דאס איז נישט קיין monkey. אזוי האט דער mayor געזאגט. ר' ברוך בער האט געגעבן א פרעג דארטן זיינע, וואס זאגט ער דער ארל? וואס זאגט ער דער ארל? כ'האב נישט קיין איין ווארט וואס ער רעדט דארטן. נישט פארשטאנען, האט מען אים מסביר געווען וואס ער מיינט. וואס מיין איך צו זאגן? א איד קען זוכה זיין אזוי צו מאכן א דירה בתחתונים, אז דער גוי קוקט אים אן און ער זאגט, געב א קוק, ס'איז דא א אייבערשטער אויף די וועלט. ס'איז דא א אייבערשטער, קוק אים אן, דאס קומט פון א monkey? קוק אן די זאך! א איד מיט זיין, נאכאמאל, עס איז נישטא קיין ענין אונז זאלן האבן א שיינע צורה, מ'מיינט צו זאגן, נקודה איז אז א מענטש קען מיט זיינע מעשים א גאנצן טאג ווייזן אז ס'איז דא א בורא כל עולמים אין יעדע טריט און שריט פון זיין לעבן. און אויב מעג מיך זאגן אביסל א א א שטעל דיך פאר אז דער מלך וויל אריינקומען ביי דיר אינדערהיים און זאגסט אים קענסט וואוינען ביי יענעם, קענסט וואוינען אקעגן איבער, דער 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 מיין שכן האט א דירה פאר דיר. בזיונות, הא? אונז זעמיר זייער אסאך מאל busy מאכן א דירה פארן אייבערשטן ביי מיין חבר. רבונו של עולם, פארוואס איז מיין חבר נישט גענוג גוט? פארוואס איז מיינע שכנים נישט גוט? הער אויף מאכן א דירה פארן אייבערשטן ביי יענעם, ברענג אים אריין צו דיר. זיי נישט אזוי פארנומען שיקן דעם אייבערשטן צו אכסניות. ברענג אריין דעם אייבערשטן ביי דיר. האלט א גאנצע צייט שיקסט אים צו א האטעל. ברענג אים אריין ביי דיר, דער אייבערשטער וויל ביי דיר וואוינען, נישט ביי יענעם, זיי זענען א גאנצע צייט פארנומען פאררעכטן יעדן איינעם אין די וועלט חוץ פון זיך אליינס. רבונו של עולם שטיי איין ביי יעדן, ביי מיר איז נישטא קיין פלאץ. איי איי איי. זאגט די הייליגע שפת אמת, רבותי. עשו לי קיתון ואדור ביניכם. יא, אזוי איז געשטאנען די לשון פון מדרש. עשו לי קיתון, מאכטס מיר א צימערל איך וויל וואוינען מיט ענק. משנכנס אדר מרבין בשמחה, ווען א מענטש ברענגט אריין דעם אדור ביניכם אין זיך, ער לאזט טאקע דעם אייבערשטן וואוינען ביי זיך, איז ער זוכה צו שמחה, זאגט דער שפת אמת, די גרעסטע שמחה וואס א איד קען זוכה זיין, איז ווען ער פילט ביי זיך, דער רבונו של עולם האט ביי מיר א פלאץ צו וואוינען, ווייל א מענטש קען נישט זיין רואיג אויב די זאך געשענט נישט, און כ'וועל עס מסביר זיין אביסל, שפת אמת זאגט נישט אז איך גיי יעצט מסביר זיין, אבער מ'וועט עס קענען זייער קלאר פארשטיין, שפת אמת איז מרמז די נקודה, איך וויל עס מסביר זיין מיט א משל. ס'איז געווען א טאטע און מאמע האבן געהאט א קליין קינד פון א האלבע יאר אלט אדער א יאר אלט, און זיי האבן געדארפט אוועקפארן צו א חתונה, און זיי האבן געהאלטן אז ס'איז נישט ריכטיג מיטצוברענגען דעם קינד צו די חתונה, ער האט נישט אן וואס צו טון, ברענגט מען א babysitter. אנשטאט צו נעמען א professional babysitter, זיי האבן נישט געהאט, מ'האט נישט געטראפן, קיינער איז נישט געווען available, איז געווען עפעס א שכן דארטן וואס דער שכן האט זיך אנגעטראגן איך קען care נעמען פון די baby, דער שכן איז א בחור ער ווייסט נישט פונקטליך וואס מען טוט מיט א baby, האט נישט קיין אהנונג וויאזוי מען נעמט care פון א baby, ס'איז גוט איך איך וועל איינשטיין. alright. טאטע מאמע גייען אוועק צו די חתונה און דער שכן נעמט איבער די זאך. פיין, א קליין קינד, ס'גייט אריבער א א א א שעה און פלוצלינג דער קינד אוי ער זעט נעבעך די קינד וויינט, ששש, ער לויפט שנעל צו צו אים מיט אזא airplane, אזא קליינע airplane, מאכט אים ווי ווי, און די קינד וויינט נאך שטערקער, אה, דער קינד באגענוגנט זיך נישט קיין קליינעם airplane, ער דארף א גרויסע airplane, ער זוכט אויף צווישן די toys, ער האט געטראפן א airplane וואס נעמט אויף א האלבע צימער, און לעבן אים מאכט ער אי און די אינגל וויינט נאך שטערקער. זאגט ער ווייזט אויס א airplane נישט גענוג פאר אים ער דארף א airplane מיט א truck מיט א קאר, ער האט אים געבויט דארטן הערסטו מיר trucks מיט cars האט אים געמאכט מיט Lego האט אים געמאכט א highway און ס'פארט און דער קינד וויינט ס'גייט אריבער נאך א שעה דער קינד קען שוין נישט וויינען מער האט שוין אזוי אויסגעהייזעריגט ער לויפט שנעל אריבער אין א געשעפט עפעס נאך אפן ערגעץ און ער קויפט צו נאך אפאר toys פאר די קינד און נאך מער ער קויפט און אהין די טאטע מאמע קומען לאמיר עס מאכן קורץ זיי קומען אהיים צוויי אזייגער ביינאכט. זיי זעהן א האלב פאר'חלש'טע קינד ליגט אויפן floor, אה, קען זיך קוים רירן. יעדע שפילצייג וואס בארא פארק האט נאר ליגט דארטן לעבן אים. און ער איז איינגעשלאפן, אך, אזוי. די טאטע מאמע שרייען, יא, הצלה, ווייסט וואס גייט מיט די קינד? מען וועקט אים אויף, וואס גייט דא פאר? זאגט ער, איך ווייס, איך מוז ענק זאגן איין זאך, ענקער קינד, איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט אז א קינד ביי א האלבע יאר זאל שוין האבן די אלע מחלות פון ADD, זאג נאר, דער קינד איז נישט קיין נארמאלער קינד, מען קען אים נישט בארואיגן? וואס גייט פאר מיט אים? טא וואס הייסט? airplanes, cars, clicks, Legos, toys, blocks, coloring books, comics, CDs, וואס איך האב נאר געקענט האב איך אים געגעבן. דער קינד הערט נישט אויף וויינען, א צודרייטע קינד. רופט זיך אן די מאמע צו אים, זאג, דו האסט פרובירט אים צו געבן צו עפעס צו עסן אויכעט? אה! זאגט ער, יא, אה! נישט איינגעפאלן אז ער וויל אביסל מילך? נישט איינגעפאלן? אה! רבותי, לאמיך ענק מסביר זיין עפעס. אונז האבן א נשמה. ווער איז די נשמה? איך פרעג דווקא ווער, נישט וואס איז, ווער איז די נשמה? די נשמה איז כביכול ער אליינס, דאס איז דער מקום הדירה בתחתונים, דאס איז דער פלאץ ווי דער אייבערשטער וואוינט ביי אונז, און אונז דארפן מאכן זיכער אז די דירה קלאפט. די נשמה, חברה, די נשמה עסט נישט קיין airplanes, ער עסט נישט קיין trucks, און ער עסט נישט קיין קאמיקס, ער עסט מילך, נישטא וואס צו טון, די נשמה קען נאר באקומען תורה, די נשמה קען נאר באקומען תפילה, די נשמה קען נאר באקומען הייליגע זאכן. א מענטש וואס דרייט זיך ארום depressed, okay, הערטס אויס קלאר וואס איך זאג יעצט, מענטשן זוכן היינט שמחה, אה, וויאזוי ווערט מען בשמחה? רבי איד, שמחה קומט פון שלוות הנפש, שמחה קומט פון רואיגקייט, א אינערליכע אינערליכע רואיגע געפיל, דאס קומט נאר ווען די מענטש טיף טיף ווייסט איך טו די ריכטיגע זאך. ווען א מענטש לאזט נישט אריין די שכינה אין זיך במשך זיין גאנצן טאג, די נשמה אינעווייניג בונטעוועט, ס'איז א קליין קינד וואס וועט נישט אויפהערן וויינען ביז דו וועסט אים געבן מילך, מענטשן זוכן זיך אלע מיני עצות צו ווערן בשמחה, און מען טוט אהין און מען טוישט קרייזן און מען טוישט קולטורן און מען טוישט דאס און מען טוישט לענדער און מען טוישט לבושים און מען טוישט און מען טוישט און צום סוף טרעפט מען זיך אויפן זעלבן פלאץ ווי מען האט אנגעהויבן. דו טוסט אזויפיל זאכן און דו קומסט נישט אן צו דיין פשוט'ע פארוואס, ווייל אינערליכע שמחה קומט פון זיין טיף טיף אינעווייניג רואיג, איך טו די ריכטיגע זאך, איך טו מיין שליחות אויף דער וועלט, און ווילאנג דו טוסט דאס נישט, און ווילאנג דו מאכסט נישט דעם דירה בתחתונים, וועסטו נישט קענען זיין בשמחה, רבותי, פון טאנצן און שפרינגען קאדאטשקעס, דאס איז לאו דווקא אז מען ווערט בשמחה, ס'איז מעגליך אז מען דעקט צו מיט דעם א אינערליכע דעפרעסיע, I'm sorry אז איך זאג עס אזוי ארויס, ר' אלי' לופיאן האט אמאל געזאגט אזוי, ר' אלי' לופיאן האט געזאגט, ווען איינער גייט אדורך א ים און ער זעט א פיש, איינער האט ארויסגעשלעפט א גרויסע פיש פון די וואסער האט אים געלייגט אויף די יבשה, וועסט פרעגן, זאג נאר וואס טוט דער פיש דארטן? זאגט וואס הייסט וואס ער טוט? וואס טוט דער פיש ווען ער איז איינמאל די יבשה וואס טוט ער? ער טאנצט. וועסט פרעגן זאג וואס טאנצט ער? כ'ווייס נישט, מסתמא האט ער חתונה געהאט. אויב דאס איז א סיבה צו טאנצן, וואס? מסתמא. און א נארמאלע מענטש ווייסט דער פיש טאנצט ווייל ער קעמפט יעצט אויף זיין לעבן, ס'איז זיין לעצטע פאר אטעמעס און ער וויל נאך לעבן, און פון אינדרויסן זעט עס אויס אז ער טאנצט, און אינעווייניג איז ער אויפגעפרעסן אינגאנצן. טאנצן און שפרינגען מאכט נישט דעם מענטש בשמחה, טאנצן און שפרינגען קען גורם זיין אז דער מענטש זאל ארויפקומען אויף א גוטע מצב רוח, א גוטע ווערטל וואס מען זאגט, יא, אינערליכע שמחה, שמחה הפנימית קומט פון א נפש שלו, פון א רואיגקייט, רואיגקייט קומט ווען דער מענטש טוט די ריכטיגע זאך, משנכנס אדר, ווען ס'קומט אריין אין דעם מענטש דער אדר ביניכם, א' דור, דער רבונו של עולם טרעפט זיין דירה, מרבין בשמחה קען מען זיין בשמחה, ווילאנג די זאך איז נישט, קלאפט עס נישט, אמאל האט א מענטש געבויט א הויז, געבויט א גרויסע הויז, און שפעטער מאכט מען ווייסטו וואס, א טויש אין פלאן, איך נוץ נישט די בילדינג פאר א הויז, איך נוץ עס פאר א שפיטאל. שפיטאל. שוין, דא האט מען אריינלייגן די בעטן, דא האט מען דאס. ס'האט קיינמאל נישט געקלאפט. פארוואס האט עס נישט געקלאפט? ווייל מ'האט עס געבויט פאר א הויז. דו ווילסט מאכן א שפיטאל, דארפסטו בויען די בנין לשם א שפיטאל. דארף מען גלייך לכתחילה אויסשטעלן לאנגע hallways, צימערן, ווי לייגט מען אריין א בעט, יא, די גאנצע זאך, ווי העט זיין די יד אפרים, די ביקור חולים, יא, די גאנצע מעשה. דו קענסט נישט נעמען א הויז און עס טוישן צו א שפיטאל, ס'ארבעט זיך נישט אויס, פארפאלן. דער רבונו של עולם האט אונז באשאפן אויף א אופן אז אונז זאל מען אים דינען. און דער מענטש גייט און ער נעמט זיין גאנצע גוף און ער נוצט עס נאר פאר אנדערע זאכן, ער וועט קיינמאל נישט זיין צופרידן, ס'וועט קיינמאל נישט קלאפן. דו קענסט נישט נעמען א הויז און עס איבערדרייען פאר א שפיטאל, ס'ארבעט נישט אזוי. שמחה קומט ווען דער מענטש טוט די ריכטיגע זאך. אפילו ווען דער מענטש האט שוועריקייטן, רבותי, אפילו ווען א מענטש מאכט מיט נישט גוטע צייטן, אפילו ווען א מענטש האט יסורים, ס'איז נישט קיין סתירה צו שמחה, ווען דער מענטש ווייסט קלאר אינעווייניג אלץ איז פון בורא עולם און איך ווייס אז איך מאך א דירה בתחתונים זיצנדיג אין אזא מצב, איז ער בשמחה. הערטס אויס א מעשה וואס איך האב געהערט פון ר' בערל טויבער. ר' בערל טויבער האט פארציילט אז יארן צוריק אין טאראנטא האט ער געשמועסט מיט א אלטע גערער חסיד, וואס דער חסיד האט נאך געדענקט, ס'איז געווען באקאנט, איך ווייס איך וויל נישט אריינגיין אין די לאנגע היסטאריע ס'איז שוין שפעט, אבער ס'איז געווען באקאנט אין פוילן איז געווען די מאטעס'ס חברה, אויב איינער געהערט פון מאטעס, ס'איז געווען מאטעס געלמאן, האט געהאט א חברה, זיי האבן געהייסן די מאטעסאווצען האט מען זיי גערופן, דאס איז געווען חסידישע דורכגעווייקטע בחורים, וואס ס'איז דא מורא'דיגע מעשות וויאזוי זיי האבן דורכגעלעבט די שווערסטע צייטן אין צווייטע וועלט מלחמה, ליידער א גרויס חלק פון זיי האט מען אלע געהארגעט, מען ווייסט אז ס'איז באקאנט אז מען האט זיי געהארגעט, מען האט זיי געשאסן בשעת זיי האבן געטאנצן, ס'הייסט די דייטש האט זיי געפרעגט וואס ווילט עטץ טון די לעצטע זאך פאר מען הארגעט ענק אויס, נאך איין טענצעלע! און אזוי טאנצעדיגייט האט מען זיי אלע אויסגעשאסן על קידוש השם. פארציילט דער איד, הערטס אויס, האט פארציילט דער איד פאר ר' בערל, אז זיי זענען דאך ארום געלאפן, ס'איז געווען א חבורה וואס זענען געלאפן פון פלאץ צו פלאץ, און זיי האבן זיך אריין געזעצט אין עפעס איינע פון די שילן, וואס די שול איז שוין געווען פארמאכט, די דייטשן האבן געהאט פארמאכט דעם שול, זיי בדרך לא דרך, פון אויבן פון אונטן דורך א קוימען, דורך א pipe, זיי האבן זיך אריין געזען אין דעם שול. א גאנצע קבוצה פון בחורים, און דארט האט מען געדינט דעם אייבערשטן פשוט אין די שווערסטע זמנים. ס'איז געקומען ביינאכט פלעגט מען זיך לייגן שלאפן, און מ'האט זיך געלייגט שלאפן אויף בענק, יעדער בחור האט זיך גענומען א באנק, און דאס איז געווען. יעצט ביינאכט. ווען מען שלאפט, מען ליגט אזוי אויפן ווייסט איך און מען פרובירט איינצושלאפן, און די קאפ לויפט ארום. די סעקונדע וואס די קאפ לויפט ארום קען מען זיך, קען מען, קען מען אנהייבן כאפן וואסערע א שלעכטע מצב מען איז יעצט. דער דערמאנט זיך אז זיין טאטע לעבט שוין נישט, דער דערמאנט זיך אז מען האט געהארגעט זיין מאמע א וואך צוריק, דער דערמאנט זיך מען האט פארברענט די ברידערס. ס'איז געווען א געפערליכע זאך. און וואס טוט מען אז אינמיטן די נאכט הייבט אן איינער וויינען? האט געווען א קבלה, מ'האט זיך מקבל געווען אז אויב איינער וויינט שטייט מען אויף און מ'הייבט אן טאנצן. נישט דא, מ'מוז טאנצן. אבער זאגט ער אזוי, מ'האט נישט געקענט טאנצן מיט די שיך, ווייל אויב מ'וועט האקן וועט מען אפשר קענען הערן ארויס, אן די שיך, מ'דארף טאנצן. אויך אן א ניגון, ווייל אויב מ'וועט זינגען א ניגון קען מען עס אויסהערן. איז אלע זענען זיך שטיל, אלע גאנצע עולם האט זיך אויפגעשטאנען צוזאמען, און מ'האט געטאנצן צוזאמען שטיל, געטאנצן. קיצור ווייסט, און בשעת דער איד פארציילט די מעשה פאר ר' בערל, איז ר' בערל, כ'ווייס שאקלט ער מיט די קאפ נעבעך, כאילו אזוי האט אויסגעזען די טאנץ. און דער איד באמערקט ווי ר' בערל כאילו האט רחמנות אויף אים וויאזוי דער טאנץ נעבעך האט אויסגעזען. זאגט ער פאר ר' בערל, בערל איך וויל דיר זאגן איין זאך, איך בין ברוך השם שוין היינט א זיידע און א עלטער זיידע, איך בין שוין געזעצן אין מיין לעבן ביי אזויפיל חתונות פון מיינע קינדער, שבע ברכות און ברית'ן, בר מצוות, תנאים'ס, פדיון הבן, פדיון הבת, וואס דו ווילסט נאר, יא, וויפיל סדר נאכטס איך בין שוין געזעצן, וויפיל סוכות'ן איך האב שוין פארברענגט מיט מיינע קינדער, איך האב שוין אין מיין לעבן אסאך געטאנצן. איך בעט נאך דעם אייבערשטן א גאנצע צייט איך זאל נאך איין מער מאל האבן דעם אינערליכן שמחה וואס איך האב געהאט ביי יענעם טאנץ יענע נאכט ווען מ'האט געטאנצן דארטן יענע נאכט ווען איינער האט זיך צעוויינט אן קיין שיך און אן קיין ניגון מיט א פחד אז יעדער וועט קיין א נאצי אריינקומען אונז אלע אויסשיסן, הלוואי זאל איך נאכאמאל האבן דעם שמחה, די אינערליכע שמחה וואס איך האב דעמאלטס געהאט. רבותי, דער מענטש רעדט צו די זאך. אויב אונז ווייסט מיר וואס שמחה מיינט, שמחה מיינט איך מאך א דירה בתחתונים, איך בין קלאר מיט וואס איך טו יעצט, איך בין קלאר אז דער רבונו של עולם האט מיך יעצט אונטערגעפירט אין דעם מצב, און איך בין א עבד השם, איך טו זיין רצון, דאס איז שמחה, דאס איז די מערסטע ווי א מענטש קען אנקומען, און דאס איז דירה בתחתונים, און דאס ברענגט שמחה פאר א איד. מורי ורבותי, לאמיר מסיים זיין דעם שיעור. מיט נאך א משל פון דובנער מגיד, וואס דער משל וועט זיין א תפילה צום אייבערשטן. דער דובנער מגיד האט געזאגט אזוי, ס'איז אמאל געווען א ארעמאן וואס האט געדארפט א הלוואה, נו, דער גביר זאגט אים דארפסט א הלוואה, ברענג א משכון, האט אים געגעבן זיינס א בעקיטשע, געגעבן די בעקיטשע פאר דעם גביר, דא האסטו מיין משכון. פיין, ס'איז אריבער שוין א לאנגע צייט און דער ארעמאן צאלט נישט זיין חוב, גייט אריבער נאך א האלב יאר, נאך א האלב יאר, און דער גביר האלט אין איין דערמאנען, יא יא יא, געבן געבן, שוין. איין טאג האט די גביר געזען, געב א קוק, דער דער ארעמאן האלט נישט ביים צאלן, איך קען דאך נוצן דעם בעקיטשע, ס'איז נישט ממש מיין size, האט ער עס געברענגט צו א שניידער, ער זאגט פאר דעם שניידער, הער מיך אויס, דער בעקיטשע וויל איך טראגן, שנייד פון אויבן, שנייד פון אונטן, מאך עס אנדערש. ווי נאר דער ארעמאן האט דאס באמערקט, ביזן צען מינוט איז ער שוין געווען דארט מיט די געלט. ער זאגט, איך קען, שוין שוין שוין, דא האסטו די געלט, שוין צוריק, וואס איז געשען? איך מוז אויסלייזן דעם משכון! זאגט ער, פארוואס דארפסטו אויסלייזן דעם משכון? זאגט ער, הער מיך אויס, ווילאנג איך האב געזען אז דו טוסט גארנישט מיט מיין משכון, ווייסט דאך, יא, עס איז דאך דא צייט, ס'איז דא צייט, די מינוט וואס דו הייבסט אן רייסן דעם משכון, דו הייבסט אן טוישן, איך וועל עס שוין קיינמאל נישט זען, איך דארף האבן דעם מאנטל, איך לייז שוין אויס דעם משכון, נעם דיר די גאנצע געלט. איי, האט דער דובנער מגיד געזאגט, דו רבונו של עולם האסט דאך געברענגט א משכון אויף דער וועלט, ווי דאס איז דיין דירה בתחתונים, און דער משכון הייסט אזוי אויך ווי א משכון, דו ווילסט אז מען זאל דיך דינען דא? ליידער ליידער די מצב פון כלל ישראל איז נישט אזוי גוט, מענטשן רייסן די משכון אהין מען רייסט די משכון אהער, די משכון האלט זיך נישט גענוג שטארק, רבונו של עולם האסט איין עצה, לייז אויס די משכון שנעל, לייז אונז אויס פון גלות, נעם אונז ארויס פון גלות, און ביז דערווייל זאל די אייבערשטער העלפן ביז צום קרעטשמע דארף מען דאך אויך האבן א לעק ברוינפן, זאל מען א גאנץ חודש אדר טאקע געדענקן דעם נקודה, משנכנס אדר מרבין בשמחה, צו קענען אריינברענגען השראת השכינה דירה בתחתונים אין יעדן פלאץ וואס אונז טוען. יהי רצון יהי רצון יהי רצון יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם יהי רצון יהי רצון יהי רצון יהי רצון יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם יהי רצון זאלן אלע זוכה זיין צו א לעכטיגן שבת און כל טוב ומייטיב. You've just experienced another Torah class brought to you by TorahAnytime.com.